Ameddakel-nneɣ Buɛziz Ayt Cbib. Je préfère dire, n'en déplaise à certains, que je suis kabyle. Et c'est pas utopique de dire qu'on voudrait une république de Kabylie. Une autonomie, et par nous-mêmes. Xaṭer wiyaḍ, c'est l'incompatibilité totale. Am jenjar i yiḍ. Donc, assumons-nous. Quoi qu'il en soit, je pense qu'on a quand même fait une lourde tribut. Je suis kabyle, c'est pas que je rejette les autres, je peux bien conjuguer le why not. Mais je suis kabyle. Yal yiwen akken irebba. Stufan di ccer, imdanen yettaysen. As-qqaren yettwaqhar. Suzlen leɛmer, ma d nekk di Rebbi yeṭṭfen. Adrar n Ǧerǧer yeḥqer. Ma ttuɣ ass-n yixnunsen. Adrar n Ǧerǧer yeḥqer. Ma ttuɣ ass-n yettwawten. Taḥeccaḍt n ubrid ɛawen i imeṭṭi, d lecɣur lehlak yettzid teṭṭef-it tugdi. Taḥeccaḍt n ubrid ɛawen i imeṭṭi, d lecɣur lehlak yettzid teṭṭef-it tugdi. Taswat yettmeṣḍi d lxaṭer ur yerkid. S adrar i twehha tmuɣli ma yexleq-d ujdid. Nunef i uɛdaw yettṣeyyid wid yugin lqid. Ma nessusem ad aɣ-mḥu neḥzen am leɛyun. Nessu-yas sbuḥru-yas i leɛyun. Tɛebba nesgum aṭas i wen-zesrun. Tessu-yas sbuḥru-yas i leɛyun. Tɛebba nesgum aṭas i wen-zesrun. Wissen da tewweḍ teɣri seg ul d-ur-nečči. S kra n win llan d aqmayel gma d-inesli. Wissen da tewweḍ teɣri seg ul d-ur-nečči. S kra n win llan d aqbayel gma d-inesli. Yettwakkes sser dayen-nni yiwen ur d-indekwi. As-yini fettar ma ɣliɣ argaz anifi. Ay t-yiɣil n At Ɛisi ma tḥarbem fell-i. Weḥceɣ ayen d-irennu neḥzen am leɛyun. Nessu-yas buḥru-yas i leɛyun. Tɛebba nesgum aṭas i wawin-tt-srun. Tessu-yas buḥru-yas i leɛyun. Tɛebba nesgum aṭas i wawin-tt-srun. Ay amsebrid s at Yanni, ḥbes ad k-steqsiɣ. F uǧadarm akken Micli i yegzem neɣ lliɣ. Ay amsebrid s at Yanni, ḥbes ad k-steqsiɣ. F uǧadarm akken Micli i yegzem neɣ lliɣ. Seg ucrured ɣer tikli ad yebnu fell-i. Tunṭict iserdasi ttawiɣ xas akken ad tt-yawi. Yedder waɛrab aḥraymi di Ǧerǧer irẓa-yi. Voilà, ad nuɣal ar tezlit-agi tout à l'heure, Yedder waɛrab aḥraymi di Ǧerǧer yerẓa-yi, une très très belle chanson de Maɛṭub Lwennas. Ara yilin di lxaṭer n umeddakel-nneɣ Bouaziz Chebib, inek ad tili di lxaṭer akk n yimeɣnasen, kra n wid i d-ifkan tameẓẓuɣt. Je reprends la chanson tout à l'heure, hein, vous inquiétez pas. Agad akk yellan ar sfeldan à l'écoute, ad asen-iniɣ azul, tanemmirt-nwen. Uqbel, ma tebɣam, ad nruḥ ar tmurt n Leqbayel, Mass Bouaziz Ayt Chebib, ahat kra n wawalen fell-as, d amaray aɣelnaw ɣer tuddsa, amussu n timanit n tmurt n Leqbayel. Amussu i timanit n tmurt n Leqbayel ilul-d di tefsut taberkant asmi ɣlin azal n 125 d ilemẓi, d waṭas imejraḥ s terṣaṣin iǧadarmiyen, bien sûr. Dagi nezmer ad d-nini aɣlan neɣ la nation meḥsub tazzayrit, i kra n yimdanen kan, meɛna ilemẓiyen-nneɣ nezmer ad sen-nsemmi d igujilen, imi d at tmurt i ten-inɣan. Ilaq aɣlan neɣ la nation ad tili teddukel u tesdukel arraw-is. Acu di kra n temnaḍin, aɣlan-agi yuɣal ccɣel n lifɛa, itezzi s tarraw-is. Akka i sen-teḍra i ilmeẓyen n tmurt n Leqbayel. Dagi nufa-d meḥsub aṭas n tkerkas sɣur-sen, maḥyaf, lbaṭel, tamuḥeqranit, d waṭas n lehlakat i d-icudden ar tmetti-agi taqbaylit. Daymi aṭas n imussuyen, des mouvements, i d-ikkren, gar-asen le Mouvement pour l'autonomie de la Kabylie. Mass Bouaziz, srid ad s-iniɣ azul i tikkelt tamezwarut ar usedra n la Radio Pluriel. Azul a Muḥend, azul i tid d wid i d-ittaken tameẓẓuɣt. Qbel ad bduɣ awal, tella-d tuccḍa mi d-temmeslayeḍ fell-i, nekkini lliɣ d amaray aɣelnaw ɣer tuddsa, secrétaire général organique. Ass-agi, seg ugraw wis sin n le MAK i d-yellan ass n 9 d 10 dujamber n useggas n 2011, uɣaleɣ d aselway. D aselway, Le président du MAK. Et justement, taɣ d-temmeslayeḍ ciṭ, ẓriɣ tura d aselway, mais amecwar-inek kan akka gar tacciwin au début. Alors, justement, alors, uqbel ad d-nuɣal ar waṭas n tuttriwin i d ak-d-nhegga, yeɛni amecwar-inek ama di tsertit, ama di tesdawit, neɣ deg uɣerbaz, neɣ deg iɣsuren, i wigad i d-ittaken tameẓẓuɣt, yellan ar sfelda, xersum ad ak-issinen s ttawil n Radio Pluriel. Tanemmirt. Ẓriɣ aṭas n teqbayliyin d yeqbayliyen ur d iyi-nessin ara akken iwata lḥal, imi ur lliɣ ara d amdan yettmeslayen ɣef yiman-is, awal-iw ttawiɣ-t-id yal tikkelt ɣef teqbaylit, ɣef umennuɣ-nneɣ. Werǧin zewreɣ amdan i lliɣ zdat wayen fi nettnaɣ. Nekkini d ameɣnas n teqbaylit. Aqbel ad iliɣ d ameɣnas n teqbaylit, zwareɣ lliɣ d ameɣnas n tmaziɣt. Amennuɣ-agi ɣef tmaziɣt d win i d-ufiɣ di twacult-iw. Ufiɣ-d yakan baba d win yellan d amnaɣ aqbur, c'est un ancien moudjahid. D win i d aɣ-iteggen ifadden i wakken ad nennaɣ ɣef yidles-nneɣ, ɣef tmeslayt-nneɣ d yiseɣ-nneɣ. D akka, di tefsut imaziɣen, sin watmaten-iw i yettufedxen, i yellan d les victimes, i yettwajerḥen, d imi zemreɣ ad d-iniɣ tturebbaɣ-d ɣef umennuɣ. D akka ara naf, ahat 8 neɣ 9 iseggasen si tudert-iw, lemdeɣ tifinaɣ. Kemmleɣ-d akken amecwar, alarmi d 1989, ilul-d ukabar, le RCD, Ɣas akken meẓẓiyeɣ kecmeɣ, ɣef 17 iseggasen, yeɛni deg useggas n 1990. Ttekkiɣ gar wigad i d-yesbedden yiwet n tiddukla di tɣiwant n Buqbil, qqaren-as Ǧerǧer. Din i bdiɣ sselmadeɣ tamaziɣt, 17 iseggasen di leɛmer-iw, asmi bdiɣ sselmadeɣ tutlayt-nneɣ. Syin d afella, kemmleɣ amecwar-inu deg ugraw n yidles d tugdut, l'URCD, yakk d umussu adelsan amaziɣ, asmi wwḍeɣ ɣer tesdawit deg useggas n 1993, dinna bdiɣ ttuɣaleɣ akka d amasay d imḍebber deg unnar-agi asertan. Lliɣ ladɣa asmi d-nessawel ulac lakul ma ulac tamaziɣt, deg useggas n 94, 95, lliɣ d aselway. La fameuse grève du cartable. Voilà, le boycott scolaire. Lliɣ d aselway n tenmiregt n yinelmaden imaziɣen, neɣ président de la coordination des étudiants amaziɣ di Lezzayer, u lliɣ syin d afella d aselway yakan n umussu adelsan di temdint n Lezzayer, président du MCB coordination, dinna di temdint n Lezzayer. Ɣer taggara, nejbed-d iman-nneɣ s ukabar n l'URCD akked Ferḥat Mhenni, neslal-d, nesbedd-d ayen umi neqqar agraw aɣelnaw n umussu adelsan amaziɣ neɣ l'UMCB Rassemblement National. Est-ce que deg waṭas iseggasen n timeɣnest di yal amussu neɣ tidukliwin neɣ tuddurt n l'UMCB, ay adra temlaleḍ akked Meṣṭafa Baca, fell-as yeɛfu Rebbi? Meṣṭafa, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ilaq ad d-nesmekti dakken tawacult-is akked twacult-iw, si zik llan wassaɣen gar-asen, myussanen, yella leqder, baba-s akked baba, Dda Muḥemmed akked baba, d imeddukal iqdimen. Zik nettemxalaḍ, ttruḥuɣ, akken s timmad-iw ttruḥuɣ s axxam-nsen, ssneɣ-ten i merra. Timlilit akka i d-yellan gar-i yid-s. Février 89, d netta i d-isla, meḥsub i d-yennan yiwen yinaw, un discours, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer i Tizi Uzzu, pour la première fois mi d-ilul l'URCD. Ilindi, au mois d'octobre, terḍa i twacult-is, sbedden-d la fondation Mustapha Bacha. Juste un hommage i Mustapha. Mustapha d argaz yuklalen tajmilt, d argaz ttqadareɣ, d argaz ḥemmleɣ, d argaz i ttawiɣ d amedya. Ma yella zik lhiɣ-d d wayen muxxan tuddsa l'organique, zemreɣ ad d-iniɣ d netta i ttɛanadeɣ. D netta i d-yellan d aɣerbaz, d lakul. C'est un grand monsieur, c'est un très bon exemple. D amedya, ilaq tisutwin ara d-yalin ad ḍefren abrid-is. Mlaleɣ-t akka snat neɣ tlata tikkal mi nella di l'URCD, d acu d-ijebden lwelha-inu deg-s. Imi lliɣ meẓẓiyeɣ, qqareɣ di tesnawit di lycée, nhegga-yas-d yiwen usarag, une conférence di Micli. Ruḥeɣ ɣur-s, nniɣ-as nebɣa ad d-taseḍ ɣer lycée-nneɣ, ɣer tesnawit-nneɣ, i wakken ad ɣ-d-txedmeḍ yiwen usarag, yiwet la conférence. Yenna-ak ur yi-tettunefk ara tegnit, ttwaṭṭfeɣ, yella wanda ara ruḥeɣ anda nniḍen. Nniɣ-as maɛlic, yuɣal yenna-yi-d ruḥ-n s axxam n l'URCD, le siège de l'URCD, ad k-d-nmuqel yiwen. Acu i d-iɛeǧben imiren, ɣas akken meẓẓiyeɣ, netta meqqer fell-i, ahat atmaten-iw yecfa fell-asen imi d yiwet n tsuta, yiwet la génération. Ruḥeɣ-d ar Tizi Uzzu, netta iṣubb-d nekk uliɣ. Ur rǧiɣ ara ffɣeɣ akkenni, yecfa fell-i. Netta i d-yezwaren i wakken ad ixemmes yid-i, i wakken ad d-yini lɛeslama-k. Ad twaliḍ d yiwen wergaz. C'est des gens très, très humbles et simples, Dda Muḥend, Karim, gma-s n Sliman, d simple, yettqadar. Syin d afella mi kecmeɣ ar tesdawit, wagi d tagwast, c'est un témoignage. Nettmagar-it deg uxxam n l'URCD, iḥemmel aṭas ilmeẓyen, iḥemmel aṭas inelmaden, les étudiants. Cfiɣ-d mi ara d-nas s axxam n l'URCD, le siège de l'URCD, nekni s inelmaden, nesɛa dima uguren dinna, amek ara nemlil, amek ara ad nheggi inejmuyaɛ-nneɣ. Ass-nni yesla-yaɣ-d la nettɛeggiḍ akked ugad yellan daxel n uxxam n l'URCD, le siège de l'URCD, iṣubb-d, yenna-k d acu ken-yuɣen? Nniɣ-as nebɣa ad nemlil, atan ugin ad ɣ-d-fken tazeqqa, la salle. Din i yenṭeq, yenna-k teẓram, melmi wen-yehwa, ad d-tasem, ad temlilem, ad temyagarem, ad tennejmaɛem, axxam d axxam-nwen, d ayen teqqar wigad i ixeddmen din. Ini-as mi ara d-asen inelmaden-agi, ur ḥwaǧeɣ ara wa ad ten-yerren ɣef tewwurt. Il y a une ressemblance gar Mustapha Bacal akked l'ancien Ferḥat Imaziɣen Imula, nekkini ssneɣ-t asmi icennu di la Périne di Alger, nettɛassa comité de vigilance. Je garde de bons souvenirs de l'ancien quand même. Nettsellim aṭas fell-as. Et la rencontre gar-ak d l'ancien, comment ça a été? Timlilit yakk d gma-tneɣ Ferḥat tella-d asmi lliɣ deg ukabar n ugraw yidles d tugdut, l'URCD, imir-nni lliɣ di tesnawit i qqareɣ, lliɣ di lycée. Ɣas akken i meẓẓiyeɣ, d nekk i yeṭṭfen tuddsa, l'organique, n useqqamu aɣiwan, conseil communal, l'URCD di tɣiwant n Buqbil. Nezmer ad d-nini le jeune kabyle ikeččem ar tsertit très jeune. Au lycée quand même, sɛan leḥrara ar tsertit, ar timeɣnest, tu vois, hein, c'est... Zik, tasertit tekcem deg wulawen d wallaɣen n yilmeẓyen iqbayliyen zik lḥal. Ɣas akken meẓẓiyit, 17, 16, 18 iseggasen i nessaweḍ di tudert-nneɣ, d acu, tasertit tezdeɣ-aɣ. Imir-nni ttemliliɣ akked gma-tneɣ Ferḥat, yella d aselway n useqqamu aẓiwan n Tizi Uzzu, le bureau régional de Tizi Uzzu. D acu, mačči d timliliyin akkagi timeqqranin, am nekk am wiyaḍ, nas kra n temlilin, kra n inejmuyaɛ, d awal kan akkagi n leqder n way gar-aneɣ. D acu, tamussni, i melmi nuɣal nemyussan akken iwata, di tallit-nni n unegzum n lakul, boycott scolaire, ladɣa mi akken yesɛa uguren daxel ukabar, daxel umussu adelsan, imir-nni yettwali-yi-d seg wid i d-yettruẓun. D'ailleurs, c'était une fausse note, il faut le dire, hein. La grève du cartable reste quand même une fausse note, hein. Mkul yiwen d ṛṛay-is, nekkini ur ndimeɣ ara di tagi n unegzum n lakul, la grève du cartable, ur ndimeɣ ara. Acuɣer? Ɛla xaṭer, i tikkelt tamezwarut, mačči kan deg umezruy n Imaziɣen, deg umezruy n talsa, l'humanité, anda d igerdan imecṭaḥ i d-yekkren ad wten ɣef tnekkit-nsen, ɣef yidles-nsen akked tmeslayt-nsen. Ɣas yella-d beṭṭu, llan-d iɣisan, ma gar-aneɣ ass-nni, ay akken yebɣu yili, ma yella tamaziɣt tekcem s aɣerbaz, ad tajmilt ad tuɣal i warrac d tullas i d-isuɣen, ulac lakul ma ulac tamaziɣt. Nniɣ-d, Mass Bouaziz, tajmilt ad tuɣal. Oui, je suis d'accord avec toi. L'école, mačči i nekkni s wigad yellan d imḍebbren daxel umussu adelsan. Xaṭer, xaṭer, non, non, mais de toute façon, nous, tugdut, tilelli umeslay, meḥsub, en 95, tagdelt tamesbanit-agi, neɣ amek i k-ihwa ad s-nsemmi, elle a laissé des séquelles, mais c'est normal, c'est normal. D'ailleurs, même aṭas imḍebbren n lawan-nni, c'est vrai qu'il y a une fausse note. Après, ḥaca win ur nxeddem ara, ur nɣelleḍ ara, voilà. Tura, lemmer ad nesseɣs tamuɣli deg unegzum n lakul-agi, le boycott scolaire, ad naf llan deg-s sin idisan. Yella wayen i d-yeǧǧan ccama, i d aɣ-iqerḥen ar ass-a d adeddic, yella daɣ wayen swayes i nedda asurif ɣer zdat. Ayen i d-yeǧǧan ccama deg-neɣ, la teqqaz ar ass-a n wussan, d beṭṭu yellan daxel umussu adelsan amaziɣ. Beṭṭu i d-yusan imiren, ssebba-ines d ikabaren, d les partis politiques. Mais, a Mass Bouaziz, il faut le dire, hein, dagini ulac, ayen i d-yeǧǧan ccama, c'est le RCD et le FFS. D ikabaren, le RCD, voilà, le FFS. Il faut le dire, ur ttugad ara, il faut le dire. Le RCD et le FFS, 125, 125 jeunes mmuten. Lukan, surtout kan a Muḥend. Nekk ar ɣur-i mi ara d-iniɣ ikabaren, les partis politiques, d le RCD, le FFS i d ikabaren-nneɣ. Wiyaḍ ur d aɣ-rzan ara, ur d aɣ-ɛnan ara. Donc, voilà, deg wallaɣ-iw nekkini ma d-iniɣ ikabaren, teddez tebrez d le RCD d le FFS. Voilà. Imiren, asmi yendeh unegzum n lakul, boycott scolaire-agi, tella tdukli. Asmi d-yessawel Lyamin Zerwal, ass n 31 deg waggur n Tubeṛ, yenna-k ad ilint tefranin n tselwit, les élections présidentielles, dinna yewwet iɣisi deg umussu adelsan amaziɣ, imi llan wigad i yebɣan, le RCD yebɣa ad yettekki di tefranin-agi n tselwit, les élections présidentielles, donc yewwi abrid weḥd-s. Le FFS ur yebɣi ara ad yettekki, yewwi abrid weḥd-s. Syenna, nruḥ am akken nemɣunza, imerẓi, lemmer d lebɣi ad yili gar-aɣ d udabu, yuɣal d imerẓi-nni n way gar-aneɣ. Wagi d-yeǧǧan ccama i d aɣ-iqerḥen, d adeddic la yettenfufuden. D acu si tama nniḍen, ilaq daɣ ad d-nini belli ma yella yella tamaziɣt tekcem s aɣerbaz neɣ tekcem ɣer tilivizyu, tajmilt ad tuɣal i warrac d tullas i d-isuɣen ass-nni, ulac tamaziɣt, ulac lakul ma ulac tamaziɣt. Nekkini ad d-uɣaleɣ s awal ɣef temlilit-inu akked gma-tneɣ Ferḥat. Di tegnit-nni, Mass Bouaziz, suref-iyi kan, il y avait une page de pub de 30 secondes, donc ma ulac aɣilif, ɛawed kan, voilà. Oui, on parlait du FFS et du RCD, hein. Voilà, c'est juste comme ça. Mais aujourd'hui, on va parler de l'autonomie, on va parler de l'autodétermination, on va parler de vos projets, et on va donner la parole aux Kabyles qui sont à l'écoute ce soir. Yak akka? Ma tsurfeḍ-iyi, testeqsaḍ-iyi-d amek i tella temlilit gar-i d Ferḥat Mhenni, bɣiɣ ad tt-id-kemmleɣ. Nemyussan ugar, akken iwata lḥal, di tegnit-agi n boycott, imir-nni yesɛa uguren, netta s timmad-is yettwali-yi-d seg wigad i t-yettruẓun, iɣil belli ttruẓuɣ-as ifadden. Alarmi d asmi i teṭṭerḍeq, yufa-yi-d ɣer yidis-ines. Asmi i d-uriɣ deg uɣmis s yisem n umussu adelsan amaziɣ, tanmiregt, la coordination n Lezzayer, le bureau d'Alger, fkiɣ-as-d tayet, ur yumin ara iman-is. Seg wass-nni, yesdukkel-aɣ-d ubrid, ar ass-a n wussan, ur d-nemsukkas ara, nettemqadar, nerfed taɛkemt jmiɛ, u Ferḥat Mhenni d aɣerbaz ula d netta, d argaz i ttqadareɣ aṭas. Ḥemmleɣ deg-s yiwet n tɣawsa d akken yettqadar yal yiwen, werǧin yerfid iman-is ɣef imeɣnasen nniḍen. Yettqadar, il est courageux surtout. Wata. Syin d afella, nesbedd-d jmiɛ ayen umi neqqar agraw aɣelnaw n umussu adelsan amaziɣ, le MCB Rassemblement National, dinna newwi-d tiktiwin timaynutin ddaw yifer n Ferḥat Mhenni, ayen umi neqqar tikti tafidiralit neɣ le fédéralisme. Di 1998, asmi nɣan Lwennas Meɛtub, ad fell-as yeɛfu Rebbi, daɣen nekkni nefka tayet i tekti d-yewwi Salem Chaker, tin umi qqaren timanit tasnilsant, l'autonomie linguistique. D akkagi, alarmi teṭṭerḍeq di 2001, lliɣ akked Ferḥat, asmi i d-ilul umussu-agi n timanit, le MAK. Wagi d amecwar asertan i d-wwiɣ. Ayen yerzan taɣuri-inu, igerdasen, les diplômes, ẓriɣ belli imi ttmeslayeɣ taqbaylit akken iwata lḥal, aṭas i iɣilen ur ɣriɣ ara. Tura akken ḥeqren deg yiman-nneɣ, ma tessneḍ taqbaylit, am akken leqraya ur teɣriḍ ara. Mačči, imdanen ad fehmen belli tazmert i tebɣiḍ ad tessefkeḍ i tmeslayt-ik. Donc, nekkini ɣriɣ di tesdawit, wwiɣ-d yiwen ugerdas di tussna n tsertit, une licence en sciences politiques, deg useggas n 1998. Turagt n tsertit. Deg useggas n 2005, rniɣ-d yiwen ugerdas unnig, diplôme supérieur en management. Deg wayen yeɛnan tasferka, la gestion. Amek, turagt n tsertit, neɣ une licence en Sciences Po, ahat tettunefka tegnit i wakken ad tkecmeḍ ɣer ikabaren, neɣ? Qbel ad d-awiɣ yakan le bac-inu, lliɣ d ameɣnas. Zwareɣ deg wawal, lliɣ d aselmad n tmaziɣt. Tasertit tezdeɣ deg idammen-iw. Tin ɣer-s, ad t-id-iniɣ ass-agi-ni, kkreɣ-d s ccna n Ferḥat Imaziɣen Imula. Ferḥat Imaziɣen Imula yexdem tussna n tsertit, yesɛa une licence en sciences politiques, ɛiwdeɣ-t. Ula kecmeɣ. Alors, Mass Bouaziz, uqbel ad nuɣal ar waṭas n tuttriwin, je te laisse écouter un petit son i d ak-d-heggaɣ de Maɛṭub Lwennas, heggaɣ-ak-d kra n tezlatin n Ferḥat également, mais aṭas n tuttriwin wuɣur ad nuɣal, je te laisse écouter un petit son, ma ulac uɣilif, hein? Mačči d aɣbel. Allez. Depuis notre arrivée, nous le cherchions. En 1988, cinq balles tirées par des gendarmes ne purent avoir raison de lui. Il est toujours là et porte toujours en lui la même force. Adoré pour sa poésie et son engagement, militant infatigable de la cause berbère, c'est Matoub Lounès. J'ai le droit de réfléchir. J'ai le droit de penser. J'ai le droit de suggérer. N'en déplaise à certains. J'ai parlé de fédéralisme. J'ai parlé d'un État fédéré. Au train où vont les choses, moi je pense que c'est la seule alternative qui reste à l'Algérie de demain. Et si ça doit être soumis à débat, que ça soit soumis à débat. J'ignore qu'est-ce qui leur a fait peur. Une chose est sûre, moi j'ai cru, j'ai pensé ce qui va nous faire plaisir, ce qui va nous apporter un baume, ce qui va nous apporter un renouveau, quelque chose de positif dans notre futur. C'est ça mon analyse, ma déduction dans tout ça. Quand j'ai parlé de fédéralisme, mais vu au train où vont les choses, j'ai pensé que c'était la seule alternative, c'était la seule façon de sauver ce pays qui est en train de s'enliser au jour le jour. Quant à vous dire qu'est-ce qui leur fait peur, j'ignore. C'est peut-être leur immaturité, leur idiotie qui leur fait peur. Moi, j'accuse l'école d'abord. L'école, c'est votre enfant. C'est votre fils demain qui est un terroriste, qui sera un terroriste. Votre fils est un terroriste potentiel. Il faut décentraliser l'école. Pourquoi un programme commun pour tout le monde ? Vous avez envie d'envoyer votre fils à une école, dans une école coranique, c'est votre problème. J'ai envie d'envoyer mon fils dans une autre école, c'est mon problème. Pourquoi m'entraîner avec vous dans le précipice ? Non, je refuse. Pourquoi qu'on honore un ennemi de l'Algérie au détriment d'un fils de la nation de l'Algérie ? Pourquoi qu'on honore Uqba ibn Nafi' au détriment de Kossila ? Aujourd'hui, on retrouve un lycée Uqba, on retrouve une mosquée Uqba, une ville Uqba. Oui, voilà. Matoub parlait de fédéralisme déjà. Donc, tezlit-nni n Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Il a parlé de l'autonomie. Suref-iyi kan a Muḥend, kkseɣ-d yiwen wawal, yenna-t-id, yeqqar-as: "Adrar n Ǧerǧer ad iyi-iḥqer, ma ttuɣ ass-nni i xnunseɣ." Ass-agi ula d nekkni ad d-nini: "Adrar n Ǧerǧer ad aɣ-yeḥqer, ma nettu ass-nni i yuzzlen idammen-is." Tanemmirt. Meɛtub Lwennas d wiyaḍ i t-yecban, d iɣerbazen, deg-sen i d-nlemmed, rẓan-aɣ-d asalu ɣef aṭas n temsal, nekkni la nettkemmil deg ubrid-nsen. Di 93, yella Meɛtub Lwennas, yella Ferḥat Mhenni, gren-d s annar tikti-agi, le fédéralisme. Cfiɣ-d imiren, asmi d-tekcem tekti-agi, lliɣ deg ukabar n l'URCD, imeɣnasen n l'URCD qqaren-ak: "D acu-t wehdum-agi? D acu-t ugejdur-agi?" Iqbayliyen imiren ur wwiḍen ara ad qeblen tikti n le fédéralisme, acku nekker-d am wakken-nni d nekkni d ibabaten n Lezzayer, nekkni ay yettḥaraben ɣef Lezzayer kan. Asmi teṭṭerḍeq di tefsut taberkant, teddez tebrez, iban-aɣ-d belli azekka-nneɣ ad yili d aqbayli neɣ ur yettili ara. Acku, am akka i d-izwar Lwennas deg wawal-is, win i iɛerden Ɛuqba ben Nafaɛ d win yettfuxun s Kusayla ur zmiren ara ad ilin d yiwen waɣref, d yiwen le peuple. Ur zmiren ara ad ilin d yiwen waɣlan, la même nation. Aɣlan, une nation, tebna di tazwara ɣef tegmat. Mi ara nɣelli s Yiqbayliyen, tawasa s ijadarmiyen, di tefsut taberkant, ur d-nufi ara Izzayriyen nniḍen ɣer tama-nneɣ. Ɣas ulamma amennuɣ-nneɣ d win yekkaten amek ara yesfeḍ lḥif ɣef Izzayriyen i merra. Ass-nni, d ayen i d aɣ-yessawḍen ad nesteqsi iman-nneɣ. Acuɣer ayen akk i nefka d asfel i wakken ad tidir Lezzayer n tugdut, n tegmat, d izerfan n wemdan, ur yeččur ara tiṭ i Yizzayriyen nniḍen? Nekni nufa-d tiririt. Ur aɣ-d-fkan ara tayet acku, ɛla xaṭer, ur aɣ-d-ttwalin ara s tiṭ n tegmat, ttwalin-aɣ-d d aɣref nniḍen, d lǧens nniḍen, i yemgarden yid-sen, di tmuɣli ɣer ddin, di tmuɣli s amezruy, di tmeslayt, deg yidles, di tirga d tsiram. Nufa-d ayen akk i d-nelḥa si 62 alarmi 2001, berra n unnar i nesserwet. Acku nɣil belli d ayen nebɣa, d ayen nessaram, ay bɣan Izzayriyen nniḍen. Newweḍ alarmi meḥsub d aḥlil i ten-nettḥellil. Kenwi d Imaziɣen am nekni. Ilaq ad d-terrem lwelha-nwen ɣer tmaziɣt, ɣer laṣel-nwen. Dinna, nekni, nekker-d, nenna-d, aṭas i nesserwet, wakken ad ɛebbin wiyaḍ. Ass-agi, ilaq tamurt n Yiqbayliyen ad tt-id-nekkes gar tuccar n udabu amesbaṭli. D akka i d-ilul imir-nni le MAK. Nxaṭer nekni d aɣref, nous sommes un peuple, aɣref war awanek, un peuple sans État, i t-yeggunin d nnger, ad yidir ddaw uḍar n wiyaḍ. C'est la mort absurde des Aztèques, akken yenna Dda Lmulud. Mass Bouaziz, ad nuɣal ar timanit, ad tent-id-nawi yiwet s yiwet. Tanemmirt-ik, imi yewwi-d i wakken ad nadder Meɛṭub, ad nadder Ferḥat, Mustafa Baca, xaṭer lukan ulac-iten ur nettili ara nekni, yak akka. Meḥsub c'est des repères. Tajmilt-nsen d tameqqrant, ama d win immuten ad t-irḥem Rebbi, win iddren ad s-yesɣezf Rebbi di leɛmer, l'ancien, un grand hommage et l'ancien. Alors, on parlait du mouvement pour l'autonomie de la Kabylie. Ces derniers temps, on parle plus mouvement pour l'autodétermination. Il y a une évolution. Yella-d ubeddel. Abeddel-agi yusa-d ilmend n snat n temsal, neɣ snat n ssebbat. Tamezwarut, aṭas i d-nelḥa s timanit, s l'autonomie. Deg useggas n 2008, ass n 5 yunyu, le 5 juin, nuzen, nceggeɛ yiwet n tebrat i udabu azzayri, anda nessuter s wudem unṣib timanit i tmurt n Yiqbayliyen. Ayen umi nsemma la demande officielle d'un statut de large autonomie pour la Kabylie. Tabrat-nni nuzen-itt daɣen s agraw n leǧnas yedduklen, ɣer l'ONU, ɣer tiddukla n tmura-agi n Tefrikt, l'Union africaine, ɣer l'Union, tiddukla n l'Europe, l'Union européenne, Nelson Mandela, s tin n leqder, fell-as yeɛfu Rebbi, daɣen nceggeɛ-as-tt. Nerǧa ayen i nerǧa, ur aɣ-d-yerri ara awal udabu azzayri. Adabu azzayri yezzi-yaɣ-d s uzagur, yerra iman-is am wakken ur yesli ara yis-neɣ. Ass-nni iban-aɣ-d belli imerẓi ara yilin gar-aɣ d udabu azzayri, ilaq ad d-nger wis tlata n lxir ara tt-yefrun gar-aneɣ. Wis tlata n lxir d agraw agraɣlan, la communauté internationale. D acu? Mi nẓer iduba iberraniyen, les chancelleries-agi étrangères, mi ara nemlil yid-sen, ad sen-nemmeslay ɣef usenfar-nneɣ, ɣef le projet-nneɣ, ɣef wayen i nessutur, qqaren-aɣ-id ayen akka i t-tettnaɣem, d ayen zeddigen, d ayen yuklalen leqder, maca neɣ ameɛna, ur nezmir ara ad awen-d-nefk tayet, acku, ɛla xaṭer, timanit, l'autonomie, d tamsalt yerzan Lezzayer. Yella yiwen umenzay deg ugraw n leǧnas yedduklen, di l'ONU d-yeqqaren la non-ingérence dans les affaires intérieures des États. Ma yella yella, ad awen-d-nefk tayet, am akken nger-d iman-nneɣ di tlufa n Lezzayer. D ayen i d aɣ-d-yellin allen, nenna-yas ihi, i wakken ad nessiweḍ ad d-nawi afud, tayet, anda nniḍen di ddunit, ilaq amennuɣ-nneɣ ad t-nger deg usaḍuf agraɣlan. C'est-à-dire inscrire notre combat dans le cadre du droit international. Deg usaḍuf agraɣlan, d acu yellan? D afran iman, d l'autodétermination. L'autodétermination, d wagi akk i d lsas i t-id-yers usaḍuf agraɣlan, le droit international. Usaḍuf meḥsub lqanun-agi, voilà, le droit international. I d-yeqqaren, yal aɣref di ddunit, chaque peuple di ddunit, ɣur-s azref, ɣur-s lḥeqq, ad yili ɣer yiman-is, ad yefren, ad yextir d acu n uẓayar asertan, le statut politique i yeffɣen fell-as, ad t-yextir s tlelli d lebɣi-ines, bla ma yella wa t-iḥettmen. D akka, deg uswir wis sin, deuxième congrès, le MAK, i d-yellan ass n 9 d 10 dujamber n useggas 2011, nger-d ayen umi neqqar afran iman, l'autodétermination. I wakken ad nger tamsalt taqbaylit deg unnar agraɣlan, pour internationaliser la question kabyle. Nelḥa-d amecwar alarmi 2013 akkenni, imdanen ttwalin-d dakken am akken tella, yella cwiṭ unemgal, une contradiction. Si tama d le mouvement pour l'autonomie de la Kabylie, si tama nniḍen d l'autodétermination. Daɣ, ula ɣer leǧnas, ɣer tmura tiberraniyin, ur tezmireḍ ara ad tessutreḍ afran iman, l'autodétermination, s yisem n umussu yekkaten ɣef timanit. D akka, nenna-yas, ihi, ad t-nerr d amussu n ufran iman i tmurt n Yiqbayliyen, le mouvement pour l'autodétermination. On a adapté le MAK à l'évolution de l'autonomie à l'autodétermination. D'accord. Tamsalt nniḍen i d-aɣ-d-yewwin i wakken ad nbeddel isem, ad nuɣal s afran iman, l'autodétermination, ilaq ad nẓer belli amezruy ur yesbik ara. Amezruy d win yettbeddilen, d win iteddun ɣer zdat, tiktiwin. Mačči akken ara ixemmem umdan. Akken qqaren, il y a que les imbéciles qui ne changent pas. Il y a que les imbéciles qui ne changent pas, tanemmirt. Mačči akken ara ixemmem umdan di 2001 ara ixemmem di 2014. Si 2001 armi 2014, daxel le MAK, ufrarent-d snat tmuɣliwin. Llan imeɣnasen n le MAK i yeqqimen di timanit, di l'autonomie, ttwalin belli l'autonomie d tifrat, d tafat i tmurt n Yiqbayliyen. Llan wiyaḍ i yettwalin belli l'autonomie-agi drus. Ilaq timunent, l'indépendance. Daxel le MAK s timmad-is, aṭas n wigad i d-yeqqaren ilaq ad nɛeddi ad nexdem aswir nniḍen, aswir unnig, un congrès extraordinaire, i wakken-nni ad tt-negzem di ṛṛay. Ma neṭṭef timanit neɣ ad neṭṭef timunent, ma neṭṭef l'autonomie neɣ ad neṭṭef l'indépendance. Mass Bouaziz, Mass Bouaziz, ad k-gezmeɣ kan s tamemt akken qqaren. Ilaq ara kan, on va faire la même erreur que le MCB, le mouvement culturel berbère. Semmeḥ-iyi kan, je te coupe parce que moi je me souviens des années 80, le MCB, yebḍa des commissions, et cetera. Il ne faut absolument pas, ilaq ara ad nekcem dans ce truc-là, parce que si ad nkumansi ad t-nesseftutes, on va vivre les mêmes moments qu'on a vécu avec le MCB. Atan tezwareḍ-iyi-d ar wawal, ɣer din i la teddu. Asmi d-qqaren ilaq ad tt-negzem di ṛṛay, nekkini yellan d aselway n le MAK, nniɣ-as axeddim-inu amezwaru, ilaq ad ḥarbeɣ ɣef tdukli n le MAK. Ur ilaq ara le MAK-agi ad yebḍu ɣef sin, ad d-yeffeɣ deg-s umussu n timanit u d umussu n timunent. Refdeɣ serseɣ, ufiɣ belli ayen i izemren ad yesdukel timanit akked timunent d l'autodétermination. Acuɣer? Ɣas ma yella yella gar timanit d timunent ad temgarad cwiṭ tmuɣli, yeddukel yiswi, l'objectif. Nebɣa awanek aqbayli, un État kabyle. S l'autodétermination ad d-nerr awal i uɣref aqbayli, imi di 62 ulac wi s-d-ifkan awal. Neṭṭlent di Lezzayer taɛrabt tasnislemt mebla ma cawren-t. Tikkelt-agi nekkni mačči d aḥettem ara nḥettem fell-as tamuɣli-nneɣ, ad as-d-nerr awal s ubrid n lbuṭ avec un référendum, d netta ara tt-igezmen di ṛṛay, ma yebɣa awanek ad d-siman un État autonome, neɣ yebɣa awanek amzarug, un État indépendant. Nekkni amennuɣ-nneɣ tura, ur ilaq ara ad yili gar wigad yettwalin s tmuɣli n timanit, d wigad yettwalin s tmuɣli n timunent. Amennuɣ-nneɣ ilaq ad yili mgal adabu azzayri, i wakken ad d-nekkes gar tuccar-is azref n uɣref aqbayli akken ad yefren azekka i t-iwulmen s ufus-is. Ad nerr ṛṛay s ufus-is. Mass Bouaziz, keččini tu as sillonné toute la Kabylie, truḥeḍ si ṭṭerf armi d ṭṭerf. Yiwet n tuttra kan, ayadra, est-ce qu'il existe des régions aujourd'hui en Kabylie qu'on peut qualifier de fiefs des autonomistes ? Si oui, lesquelles ? Parce que zemren ad k-inin di temnaḍin akka, di temnaḍin akka, di temnaḍin akka. Est-ce qu'en Kabylie aujourd'hui il y a ces régions qu'on peut qualifier de ça ? Nekk, am akka d-zwar deg wawal, lḥiɣ aṭas di tmurt n Yeqbayliyen. Ayen iwumi greɣ tamawt, d akken tamurt n Leqbayel tger irebbi i le MAK. Ayagi nettwali-t Tger-as irebbi, ayadra tṛebba-yas leḥmala? Tger-as irebbi, tṛebba-yas leḥmala. Ayagi yettban deg unnar, imi kra n tikkelt ideg ara d-nessiwel i uɣref aqbayli, ad d-iffeɣ ɣer webrid, ad d-isuɣ s timanit, ad d-isuɣ s tlelli, iteffeɣ-d s waṭas. Ayagi nwala-t di tikli-agi iɛeddan di yennayer, ɣas akkenni adabu iceggeɛ-d iḍan-ines i wakken ad aɣ-rẓen, mačči d 100 neɣ d 200 n Yeqbayliyen i d-yusan. Usan-d ahat azal n 3000. Lukan di i ǧǧan tikli ad telḥu, tili ahat ad tejmeɛ azal n 20000. D'ailleurs, mi d-tudreḍ yennayer, Ɛmer Ɣul, aneɣlaf n tmurt-nneɣ, yenna-k fêter yennayer, je suis pas un mécréant. Alors, qu'est-ce qu'on peut répondre à ce ministre ? Tura Ɛmer Ɣul-agi, am akken i s-tenna ṭṭejra i ufrux. Wellah, ma sliɣ taciṭa i t-terseḍ. D ayagi ara d-nini fell-as. D acu, walaɣ akken kra qqaren-ak Ɛmer Ɣul d aɣyul. Nekk nniɣ-asen a wladi, awer yaweḍ ad yili d aɣyul. Aɣyul yesɛa nnfeɛ. Aɣyul yebna tamurt n Leqbayel, wama Ɛmer Ɣul, ḥaca lemḍerra, mačči kan i d-yewwi i tmurt-agi. D lemḍerra i d-yewwi i talsa. D imdanen i t-yecban, i yesserkan tagnit. Nekkini yiwen umeddakel-iw i k-wayen yeɛnan l'histoire, justement des fêtes, en parlant de yennayer, qui est une fête quand même, qui n'est pas vraiment religieuse. Yenna-k Ɛmer Ɣul di lecɣal-agi, ṭṭfen akupangli tzemmurt, c'est-à-dire, c'est vraiment, ad tsellam aṭas a umeddakel-iw. C'est vrai. Nekkini nniɣ-t-id i Yeqbayliyen, mačči win yekkren ad as-nefk azal. Ɛmer Ɣul ur yeswi ula d tibṣelt yerkan. Ɛmer Ɣul yeffeɣ-it leɛqel, yugad ad iruḥ Butefliqa, ad s-d-skeflen akk tukerḍiwin-ines. Ass-agi Ɛmer Ɣul d acu i t-id-ttaddren medden? Ttaddren-t-id deg ubrid n l'autoroute-nni Est-Ouest. Belli yuker. Mi amdan am wagi, ur ilaq ara ad nṣubb ar ɣur-s aswir-nneɣ. Ur ilaq ara ad nṣubb le niveau-nneɣ ar ɣur-s. Oui, d awal kan. Donc, est-ce qu'il y a des régions qui sont devenues aujourd'hui fiefs de cette autonomie en Kabylie ? Si c'est oui, lesquelles ? Si c'est oui, lesquelles ? Donc, nniɣ-ak-d dakken deg unnar mi ara d-nessiwel i Leqbayel, teffɣen-d ar ubrid. Llan wigad i d-yuran, gar-asen ula d Meṣṭafa Ḥemmuc, yesteqsay acuɣer d le MAK. C'était l'ex-ministre, quelque chose comme ça. La, Meṣṭafa Ḥemmuc yettaru di Liberté. Ah, d'accord, parce que yella yiwen Ḥemmuc, Zik Meṣṭafa Ḥemmuc-agi yella d yiwen umassay ameqqran, imḍebber ameqqran deg ukabar n l'URCD. Voilà. Deg yiwet n tallit akkenni, netta i yellan deffir Saɛid Seɛdi. C'est le numéro 2. Ouais, voilà, c'est ça. Asmi yemmut Meṣṭafa Baca, Ferḥat yettaxer, yufa-d iman-is numéro 2, aql ad yali Ɛmara Ben Yunes. Yesteqsa acuɣer Iqbayliyen d le MAK i ɣer i d-tteffɣen, d le MAK i ɣer i d-ttasen akken ad lḥun. Pourquoi c'est le MAK qui mobilise en Kabylie ? Ayagi yessakan-d belli tamurt n Leqbayel tṛebba leḥmala i le MAK. Ɣas ulamma taɣamsa tazzayrit, la presse, ur d-tettmeslay ara fell-aneɣ, ɣas ulamma mi ara d-mmeslayen fell-aneɣ d i wakken kan ad aɣ-ssimsen, Iqbayliyen gren-aɣ-d irebbi. Nwala tikliwin mi ara d-ilint di Bgayet, di Tizi Wezzu, Tubiret, ttasen-d Yeqbayliyen si temnaḍin akk n tmurt n Leqbayel. Ttasen-d ula si Ǧiǧel, si Burǧ Buɛrariǧ, si Seṭṭif. Tura, di Bgayet, Tizi, Tubiret, yettban-d le MAK akter n wanda nniḍen. Acuɣer? Acku dagi aql-aɣ d Iqbayliyen i merra i nella, ulac akukru. Am akken yella ɣer Leqbayel yellan di Burǧ, Ǧiǧel d Seṭṭif. Dinna, ufan-d iman-nsen d tidersi, c'est une minorité. Ttwaḥeqren, ttwarekḍen, d ayen ara nwali i yeḍran di tesdawit n Seṭṭif yakk d Ǧiǧel, anda inelmaden iqbayliyen wten-ten-id. Ad nwali imezdaɣ n Ǧiǧel di Zyamal Menṣuriya, uran-d yiwet la pétition i wakken ad d-uɣalen ɣer Bgayet, xaṭer ttwaḥeqren. D acu ara d-greɣ tamawt ɣef temnaḍin-agi? Greɣ tamawt dakken kra n tikkelt i ara ttwaḥeqren, d nekkni umi d-ssawalen. Di Buɛendis, iɛedda lbaṭel ɣef kra n tudrin dinna, d anabaḍ aqbayli aɛḍil umi d-ceggɛen tabrat. C'est le GPK umi d-ceggɛen tabrat. I wakken le gouvernement provisoire kabyle. Voilà. Umi d-ceggɛen tabrat i wakken ad yessiweḍ tamsalt-nsen s agraw n leǧnas yedduklen. Iselmaden n tmaziɣt ttwaḥeqren di Ǧɛefra, d nekkni umi d-ssawlen. Nexdem-d yiwet n teɣri, nenna-yas i unemhal, i le directeur n l'académie n Burǧ Buɛrariǧ, di sya ar 10 décembre, 10 décembre 2013-nni, ma yella yella ur tefra ara temsalt-agi, aql-aɣ nekkni s le MAK ad d-nheggi yiwen ugraw, yiwen unejmuɛ zdat l'académie-inek. Ur tɛeṭṭel ara, tefra-d. Yewweḍ mi sen-yenna iselmaden-nni acuɣer ad txedmem la propagande. Tin ɣer-s, nekkni nettruḥu ɣer temnaḍin-agi, mačči di tegnatin n lvuṭ. Nettruḥu ar ɣur-sen mi ara nṭerren. Ma tecfam tagrest-nni n 2012, ccetwa-nni n 2012, nruḥ alammi d Seṭṭif, Buɛendes, Busellam, Ginzat, At Yeɛla, akk tama-nni, newwi-yasen učči, newwi-yasen idrimen. Wagi ad t-id-iniɣ kan i umezruy, teẓram belli di temnaḍt-agi, le nord n Seṭṭif, ula d l'UMCB neɣ leɛrac asmi ǧehdit, ur ssawḍen ara ad xedmen une marche dinna, yiwet n tikli. Le MAK di 2011, nhegga-d yiwet n tikli di Buɛendes. Ar ass-a n wussan, c'est la seule marche organisée au niveau du nord de Sétif. Mass Bouaziz, quand vous, uqbel ad nesteɛfu s yiwet n tezlit n Ferḥat, quand vous développez lors de vos meetings les points relatifs à la réalité de la Kabylie et la légitimité du combat de ce peuple pour son autodétermination, amek ttwalin yakk, meḥsub annect-agi, neɣ inaw-agi, le discours, Leqbayel, comment il est accueilli ce discours ɣef l'autonomie, des fois, ad d-inin acu ad nečč, ad nebḍu akked uwanek, l'État, meḥsub, alors racontez-nous un peu, d amek ttwalin Leqbayel akk annect-agi? Zemreɣ ad d-iniɣ llan sin imecwaren. Yella umecwar amenzu, akkenni alamma d lewhi-nni n 2007, Iqbayliyen d yiwen usteqsi kan i ten-iceɣben, d acu ara nečč? Acku, ɛla xaṭer, adabu azzayri yessamen-iten belli tamurt n Leqbayel, tamurt n yedɣaɣen. Yessamen-iten belli ma ur knan ara i udabu-agi, ad ten-yečč laẓ. D asteqsi-agi i fi nekkat ad d-nerr deg iseggasen-nni. Ɣer taggara-agi, asteqsi-agi iruḥ am win akkenni i ttun yemdanen. Acku ttwalin belli, am akken s-id-qqareɣ di temliliyin, di les meetings, menyif laẓ iḥerzen laṣel wala tawant di ddel. Tin ɣer-s, nekni, asteqsi-agi, nnuda fell-as. Nekk s timmad-iw, ssufɣeɣ-d yiwet n teẓrawt, une contribution di l'internet, anda i d-rriɣ ɣef usteqsi-agi, meslayeɣ-d aḥric aḥric, secteur par secteur, anda d-nefka d acu n lxir yellan di tmurt n Leqbayel, amek i nezmer ad t-nessexdem. Nessaweḍ ad d-nezziken belli tamurt n Leqbayel ur teḥwaǧ ara tadrimt-agi n lpitrul, ur tt-id-nṣaḥ ara ass-agi. Acku nebɣa neɣ nugi, tadrimt n lpitrul I tt-itetten d les généraux, d asuger kan i d-yettawi. Meḥsub, bɣiɣ ad d-tiniḍ d ṛṛmel kan i d-yettawḍen ar tmurt n Leqbayel. D aɣebbar-nni i d-yettawi waḍu. Hata. Acu nḥemmel ad d-nini yiwen wawal, ma akken tamurt n Leqbayel, tamurt n yedɣaɣen, nekkni neqqar-d adabu azzayri d ibekki, ur d-yettak taḍuṭ, ur d-yettak ayefki. Akka. A Mass Buɛziz, ma ulac uɣilif, ad nesteɛfu s yiwet n tezlit n Ferḥat, wa ad d-nuɣal ar tuttriwin nniḍen. Aṭas n yimdukal i d aɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt. Da Faḍila si Toulouse tenna-yak, on vous appelle le sage dans votre milieu. Y a-t-il un espoir que de telles initiatives puissent aboutir un jour ? Tenna-yak ay adra isenfaren-agi i d-terram di ddehn-nwen, abeɛḍ deg yiwwas ad ilin d tilawt, yani, c'est vraiment la réalité. Alors, tu vas lui répondre juste après la chanson de Ferḥat Imaziɣen Imula. Ma yella isell-aɣ-d l'ancien, ad tili di lmend-is, agad akk iḥemmlen Ferḥat, attan ɣur-wen. Patrimoine et tradition, 25 ans déjà, un quart de siècle au service de la culture berbère. Bon anniversaire. Voilà, Ferḥat Imaziɣen Imula, yiwet n tezlit igerrzen aṭas, aṭas, meḥsub d yiwet n tezlit i yellan d tamersant, d'actualité, akken i s-neqqar, akken i s-yehwa ad d-tefyeḍ d uleqrar ad yali wass, a Mass Buɛziz, très très belle chanson. Tgerrez. Buddeɣ-tt akk i ugad i la d-isellen. Ẓriɣ belli teɛǧeb-ak. Meḥsub tedda-d akked usentel, yewwi-d i wakken ad s-d-nsel i tezlit-agi. Donc, Faḍila, donc, tessuter-ak-d tuttra-agi, tenna-yak, teɛqel belli tu es quelqu'un de très très sage, tenna-yak ay adra yella usirem, wayen yeɛnan les initiatives-nwen, i wakken, meḥsub, ad d-ḍḥunt, ad ilint. Et il y a Kamel également dagi di Lyon qui nous pose la question qui est la suivante. Yenna-yak, mi d-newwi awal wacu ara nečč, yefka-d meḥsub yiwen umedya ɣef wayen yeɛnan tadamsa, l'économie, yuder-d Isad Rebreb, i deg sɛan yiwet n tkebbanit, meḥsub d amedya, u yerna atan ikcem-d même ar dagi ar Fransa, donc c'est un bel exemple, donc nezmer ad nɛic mebla lpitrul. Tura, di teẓrawt i d-xedmeɣ ɣef tdamsa, ɣef l'économie, zzakneɣ-d belli d Lezzayer i yeḥwaǧen tamurt n Leqbayel, mačči d tamurt n Leqbayel i yeḥwaǧen Lezzayer. Alamar, tidet, tamurt n Leqbayel, taselluft yettidiren ɣef uzagur n Lezzayer, yili aṭas ayagi Lezzayer-agi d aɣ-d-tḍegger. Di 63 tili tḍegger-aɣ-d ass-n. Nekk di 80 aɣ-d-tḍegger, di tefsut taberkant ad aɣ-d-tḍegger. Ma yella yella Lezzayer-agi teckunṭeḍ di tmurt n Leqbayel, mačči d leḥmala i tt-tḥemmel, d aḥwaǧi i tt-teḥwaǧ. Ma akka i s-iqqar Lewnis At Mangellat deg wawal-is, ma d arraw-im fell-asen i tebded Lezzayer. Rnu ɣef annect-a, ilaq imdanen ad ẓren belli tamurt n Leqbayel teččur d lxir. Ass-agi, ma ara fkeɣ-d kan amedya, ad nruḥ ɣer Tala Ḥemza, ad naf dinna quatrième gisement du monde en zinc. Wagi d amedya kan. Ma neddem-d tamarit, le tourisme, tesɛa 320 les kilomètres n teftisin, littoral. Ma yella yella nuẓ akka cwiṭ ar zdat, ad d-nini d akken llan tlata yifragen iɣelnawen i yuɣalen ass-agi di l'UNESCO d timnaḍin i ilaq ad ḥarben yimdanen. Trois parcs nationaux classés comme zone biosphère par l'ONU. Ǧerǧer, Guraya, Taza. Wigi merra, lemmer ad ten-nessexdem di tmerrit, donc dans le tourisme, ad yuɣal tourisme di yal lawan, quatre saisons, tzemreḍ ad txedmeḍ di temguri n tfendiwin, donc l'industrie cosmétique, di temguri n tdawsa, l'industrie pharmaceutique-agi daɣen. Ad neddem tiẓgi n Iɛekkuren, ur la tt-sserɣayen ara akka d akka. Sserɣayen-tt acku asmi tella Fransa dagi, Iɛekkuren-agi llan l'un des centres mondiaux de l'industrie du liège. Les énergies nouvelles, l'Union européenne, Mais après le Portugal, je crois, la Kabylie est deuxième pays producteur du liège. Du liège, axnac. Voilà, axnac, voilà. Après le Portugal. L'Union européenne tpropose-d i Lezzayer, neɣ tessumer-d i Lezzayer, i wakken ad tebnu dagi kra n les stations n wayen yeɛnan tizemmar-agi n usmuyen, les énergies nouvelles, swayes tamurt n Leqbayel ur teḥwaǧ ara lgaz-agi kan n temdint, le gaz de ville. Ad tesseḥmu mebla lgaz-agi, yerna tenna-yas rxis ɣef lgaz-agi. Lezzayer tugi. Ma yella neṭṭef-d tafellaḥt, bɣiɣ ad d-fkeɣ kan akka yiwen umedya. Ɣer taggara n iseggasen-nni n 80, Lezzayer, anabaḍ azzayri, lḥukuma n Lezzayer, tewwi-d yiwen unari n la Hollande, un bureau d'études hollandais, bɣan ad xedmen dagi yiwet n tirmi, une expérience, deg wayen umi qqaren les cultures maraîchères, ayen yeɛnan lbaṭaṭa, ifelfel. Xedmen taẓrawt, une étude, ɣef wakal akk yellan di Lezzayer, akken ad afen anwa akal i iwulmen i tfellaḥt-agi. Ɣer taggara, ufan-d belli d la vallée de Sébaou, tesɛa 50 les kilomètres. D acu texdem lḥukuma n Lezzayer? Tebṭel asenfar-agi, le projet-agi. Tura la vallée de Sébaou terra-tt akk d abiṭun. I wakken ad terreẓ tafellaḥt di tmurt n Leqbayel. Ugar ɣef annect-a, ass-agi, ma nessaked, ad naf belli aḥric ameqqran n waman d trisiti yellan di Lezzayer, di tmurt n Leqbayel ay yellan. Tamurt n Leqbayel i la yesswayen i Lezzayer. D tamurt n Leqbayel i la yessaɣayen tafat i tmurt n Lezzayer. Trisiti-nneɣ tewweḍ ula ɣer Tunes akked d Lmerruk. Ma 10% n tedrimt i d-ikeččmen deg waman n trisiti ara yeqqimen di tmurt n Leqbayel, ur neḥwaǧ ara lpitrul-nsen. Azal i d-yeqqaren belli ur nezmir ara, imi d-udren Isɛed Rebrab. Isɛed Rebrab yesɛa yiwen usenfar, un projet. Yeqqar-as Cap 2015. Dagi di Cap Djinet. Yenna-ak ad yexdem un pôle industriel dinna, ad yernu un port de dimension mondiale. Yenna-ak ad yexleq azal n umelyun n imeḍqan n uxeddim. Ma d asenfar-agi, ma d projet-agi weḥd-s, aql-aɣ nekfa iman-nneɣ. Bien sûr. Ɣef wayagi, mi nessefham i Yiqbayliyen belli ulac acu ara yagaden deg unnar-agi n tdamsa, itekkes-asen lxuf. Acu d-yettuɣalen d ugur, ad t-id-cuddeɣ s asteqsi n weltma-tneɣ Faḍila, ad s-nniɣ tanemmirt tameqqrant imi, Oui, on va reprendre notre ami Bouaziz, la page de la pub. Ad nsel i Maɛtub, on va reprendre tout de suite notre ami Bouaziz. Maɛtub Lwennas, ur nkemmel ara tizlit, Lina, ad tt-id lxaṭer-ik a Ḥakim, l'ancien, Maǧid Ṣṣeḥ. Il s'appelle comme ça. On va l'écouter. Très, très belle chanson de Maɛtub. Allez. Je préfère dire, n'en déplaise à certains, que je suis kabyle. Et c'est pas utopique de dire qu'on voudrait une république de Kabylie. Une autonomie, être nous-mêmes. Xaṭer wiyaḍ, c'est l'incompatibilité totale. Am jenjar i tiṭ. Donc, assumons-nous. Quoi qu'il en soit, je pense qu'on a quand même fait un lourd tribut. Je suis kabyle, c'est pas que je rejette les autres, je peux bien conjuguer le why not. Mais je suis kabyle. Yal yiwen akken irebba. S tukan di ccer, imdanen yettaysen. Voilà, même Maɛtub yenna-t-id, j'adore cette chanson. Alors, Mass Bouaziz, voilà, newweḍ-d ar Cap Djinet, Mass Rebrab yenna-k ad d-ixleq yiwet n tkebbanit, meḥsub meqqren, ara yefken amahil i wazal n amelyun d ilemẓi, hein? Adabu azzayri ur t-yeǧǧi ara ad yexdem asenfar-agi, le projet-agi. Acuɣer? Iwala belli d ayen ara d-yawin lfayda i tmurt n Leqbayel. Ma yella nmuqel aḥric nniḍen, wagi d yiwen unari aṭelyani umi t-fkan, c'est un bureau d'études italien i d-ixedmen ṛṛabul-agi, deg wayen yeɛnan ṣṣyada-agi iselman, la production halieutique. Yenna-as Tizi Wezzu, la capacité de production-ines 25 000 tonnes par an. Ass-agi, elle produit à peine 1500 à 2500 tonnes par an. Muqel la différence i yellan. C'est un secteur prometteur. Bgayet, 16 000, elle produit à peu près 1500. Donc, les ressources llant, les potentialités llant. Acu i ixuṣṣen? Ixuṣṣ ad yili uwanek aqbayli, un État kabyle, i wakken ad nesseqdec akk lxir-agi yellan di tmurt n Leqbayel i lfayda n uɣref aqbayli. Nniɣ-d d akken aḥric-agi n tdamsa. Semḥ-iyi kan, notre ami Kamal yenna-ak, deg wayen yeɛnan Iqci, mačči Tala Ḥemza, Merǧ Waɛemran, yuder-d daɣen les vignobles, ayen yeɛnan, meḥsub, tiẓurin-agi, mi ara tent-teẓẓmeḍ, ad uɣalen d iẓem, yeɛni un jus du vin. Il y a également l'élevage de vaches laitières. Aṭas n temsal. Aṭas n temsal, imi i d-tesmektaḍ, wwin-d yiwen ɣer ṛṛadyu n teqbaylit, zemreɣ ad iniɣ ndem mi i t-id-wwin, amdan-agi kan ixeddem azemmur. D acu d-yenna? Yenna-ak, ayen i sḥissifeɣ d akken Iqbayliyen, mi ara xedmen azemmur, ur t-xeddmen ara i wakken ad idiren yes. Xeddmen-t kan i wayen ara ḥwiǧen akkagi deg wučči-nsen. Yenna-ak, lukan di tamurt n Leqbayel ad texdem azemmur, yenna-ak, ma ulac, ad d-tessekcem 1 milliard l'euro i useggas. 1 milliard d'euros par an ad d-yessekcem uzemmur. Wagi ma ulac. Ad twaliḍ belli ayen yerzan tadamsa, d tamurt n Leqbayel tezmer i yiman-is, ixuṣṣ-itt kan ad yili ṛṛay deg ufus-is. Donc, deg yinaw-nneɣ, d acu d-yettuɣalen ɣer medden? Imdanen ḥemmlen inaw-nneɣ, le discours-nneɣ, acuɣer? Ttwalin-t-id am Meɛtub Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Meɛtub Lwennas iqqar-d tiqerḥanin, tquranin, itekkes-d asennan deg wulawen n yemdanen. Iqqar-d ayen akken i bɣan akk ad t-id-inin yemdanen. Nekkni daɣen mi ara nhedder, ulac tuzzya d tunnḍa, neqqar-d timsal srid. Ayen i yellan deg wul-nneɣ neqqar-it-id. Ɣer taggara, acu i ɣ-d-qqaren Iqbayliyen? Qqaren-d ayen akka i d-qqaren d ayen igerrzen. Asenfar-agi-nwen d ayen iwulmen. D acu? Nugad. Ilaq ad isel bnadem i wawal-agi. Nugad ad aɣ-teǧǧem gar iberdan am akken aɣ-ǧǧan imezwura. Ass-agi di tmurt n Leqbayel, aɣbel d laman i iruḥen. Il y a une crise de confiance. Mass Bouaziz, semḥ kan ad k-gezmeɣ. Mais et pourtant, comment on peut expliquer justement à nos Kabyles aujourd'hui qu'il existe des formes d'autonomie un peu partout dans le monde, l'Espagne, la Suisse, l'Allemagne, la Belgique, par exemple, l'Espagne, leɛmer teddukel akken teddukel deg wasmi texdem timanit n temnaḍin. Ad teṭṭfeḍ les cantons de Suisse, les Länder en Allemagne, les régions d'Espagne, en Belgique, même di tmurt n Fransa, meḥsub mačči d timanit i yellan, mais il y a une décentralisation politique, yal tamnaḍt, yal tamdint tameqqrant, amek tesɛa isuḍaf-ines, amek teḥkem. Et pourquoi ils ont peur, et pourtant, il y a de bels exemples un peu partout. Ass-agi Iqbayliyen mačči d timanit i yugaden. Ilaq ad d-nini tidet. Ugaden acu ara ččen, c'est ça? Mačči d acu ara ččen. Tura ad ak-d-rreɣ ɣef usteqsi. Ass-agi Iqbayliyen ẓran belli kra n tmurt anda mačči yiwen weɣref i yellan, mačči yiwen udles i yellan, i tent-iferrun d timanit, d l'autonomie. Ass-agi di ddunit, ḥaca Fransa i mazal tleḥḥu s le jacobinisme. Ula d Fransa, si tegnit ɣer tayeḍ, tettmeslay-d ɣef la décentralisation. D acu, Iqbayliyen ugaden ad ttwaxedɛen, acku ttwalin belli ttwaxedɛen yakan di ccaw. D lxedɛa i ugaden. Wagi qqaren-iyi-t-id i nekk. Abrid i d-wwin yelha, lameɛna ma yella yella, ur aɣ-txeddɛem ara akken aɣ-xedɛen imezwura. Tagi d-qqareɣ tamsalt n laman, c'est une crise de confiance. D acu laman? Laman ur d-iɣli ara seg igenni. Laman d lebni i t-bennun yimdanen. Bennun-t yimdanen s wawal azedgan, s wawal n tidet, bennun-t yimdanen s yigan, s les actes deg unnar. Nekni, d acu i s nettaweḍ i wakken ad d-nerr kra n laman i Yiqbayliyen, am akka i d-zwareɣ, d inaw-nneɣ, il y a le discours di tazwara. Tis snat, d lemɛahda i nɛahed Iqbayliyen belli nekni ulac kan lbuṭ i ara nettekki, mačči d akersi i d aɣ-d-yewwin. Donc les élections présidentielles-agi, meḥsub d lxir kan. Ur tent-id-nerra akk di lbal-nneɣ. Nekni ar ɣur-neɣ ulac-itent akk. Donc, neqqar-asen i Yiqbayliyen, ma yella tebɣam ur tettwaxedɛem ara, ilaq amennuɣ-agi d kenwi ara t-irefden. Mi ara teǧǧeḍ amennuɣ gar ifassen n sin n yemdanen, wagi ma mačči d lxedɛa i k-xedɛen, zemren ad ccḍen. Ma yella amennuɣ trefdem-t d kenwi, win yeccḍen, ad t-tekksem ad d-terrem wayeḍ. Ɣef wayagi i nessawal i Yiqbayliyen ad ẓren belli amennuɣ-agi d amennuɣ-nsen, mačči d amennuɣ n leflani neɣ n flantegga. Ur ilaq ara ad ncudd amennuɣ-nneɣ ɣer yemdanen am akken i t-ncudd deg wayen iɛeddan. Mi yecceḍ umdan-nni, kulci ad yeddrem. Ma deg wayen yeɛnan tuddsa, par exemple, a Mass Bouaziz, ad nettmeslay, tuddsa la tettawi tayeḍ. Mer meḥsub ad d-iḍḥu, neɣ ad d-tili timanit-agi n tmurt n Leqbayel. Donc, il va y avoir une assemblée de la région, c'est ça ? Tura nekni neqqar ilaq di tazwara ad yili wedɣar, lvuṭ, un référendum d'autodétermination. Aɣref aqbayli ad yefren gar tlata temsal. Ad yefren gar timanit, l'autonomie, gar timunent, l'indépendance, akk le statu quo, neɣ ad yeqqim ddaw uḍar n udabu-agi. D'accord. Asmi ara yefren, nekk umneɣ belli ur yezmir ara ad yeqqim ddaw uḍar n udabu-agi. Ay akken yebɣu yili, aɣref aqbayli ad yefren tilelli, ad yefren la liberté. Asmi ara yefren gar timanit akked timunent, tamsalt tamezwarut ara d-ilalen, ad d-ilal wayen umi neqqar agraw amenḍaw, une assemblée constituante. Obligé. Ara yessersen lsas n uwanek aqbayli. Bac akkenni, tamenḍawt ara d-ilalen, ad d-tlal seg wul n uɣref aqbayli. Mačči d tin akken i xedmen di 62, mi nnejmaɛen kra n yimeddukkal, ad ḍeggren kra, ddut akka. Et quelles seront, une fois, et quelles seront les relations avec le pouvoir central après ? Ɛla ḥsab ayen ara yefren uɣref aqbayli. Tura ma yella yella yeddem timanit. Atan gar-aɣ akk d udabu alemmas, le pouvoir central, ad nebḍu iduba, on va partager les prérogatives. Donc, ayen yeɛnan tudert n yal ass n uɣref aqbayli, ad yili deg ufus n lḥukuma taqbaylit, n unabaḍ aqbayli, akka am uɣerbaz, am lakul, tisdawiyin, tafellaḥt, tawennaḍt, l'environnement, tadamsa, taɣdemt, la justice, taɣellist taɣrimt, c'est-à-dire la sécurité civile, wigi ad ilin gar ifassen n lḥukuma taqbaylit. Ayen ay yesduklen Iqbayliyen d Izzayriyen nniḍen, ad yeqqim gar ifassen n unabaḍ azzayri, gar ifassen n pouvoir central, am tadiplumasit, la diplomatie, tadrimt, l'émission de la monnaie, yakk d yigen, l'armée. Gar tmurt n Leqbayel akked d udabu, ad yili wawal. D lumuṛ n berra, bien sûr, les affaires extérieures. Lumuṛ n berra, diplomatie. Ma d i yella neṭṭef, aɣref aqbayli yeddem timunent, tamurt n Leqbayel ad tesɛu leɛnaya ikemlen, ad tesɛu la souveraineté totale. D acu akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu yili ufran n uɣref aqbayli, ur d-nessebdad ara awanek aqbayli ara yerren akk imdanen d iɛdawen-is. Awanek aqbayli ara d-ilalen d win ara yeẓḍen tagmat d lxir akked lǧiran-ines. Ad yebnu assaɣen, les relations, akked lǧiran-ines ɣef lsas n lfayda ara yesduklen Aɣref aqbayli d wigad, d wayen i d as-d-yezzin. Mass Buɛziz, ẓriɣ dakken iseggasen-agi ineggura, 15 iseggasen-agi ineggura, tamurt n Leqbayel tettidir meḥsub tiswiɛin qessiḥet di yal taɣult, dans tous les domaines. Ad naf yakk lehlakat n tmetti usan-d ar ɣur-s, le suicide, le rapt, aqarn-agi lehyuf, lqella uxeddim, aluɣu n twennaḍt, l'environnement pollué, ulac meḥsub lehlak ur d-nusi ara ar tmetti taqbaylit. Ay adra, ma yella cette autodétermination acquise, yeɛni tewweḍ-d, tekcem-d, tu penses que cette région aura un cadre de vie meilleur et se passer de cette manne financière émanant du pétrole une bonne fois pour toutes et qu'on peut régler tous ces problèmes ? Ma ulac uɣilif, ttuɣ ur d-rriɣ ara ɣef usteqsi n weltma-tneɣ Faḍila. Ulac uɣilif. S tewzel kan, bɣiɣ ad as-iniɣ belli ameɣnas, un militant, yumen s umennuɣ-ines, yumen belli amennuɣ-ines ad yessiweḍ. Nekkni, ayen i la nettnaɣ, numen belli yiwwas ad yaweḍ anda i ilaq ad yaweḍ, ad nessiweḍ ɣer lebɣi-nneɣ. Le MAK asmi d-ilul, ahat nettemyagar di 10 di 15 yid-neɣ, ass-agi d igiman n Yeqbayliyen i d as-d-igren irebbi, i d as-d-irebban leḥmala. Salem Chaker, ad t-id-iḍker Rebbi s lxir. C'est lui le premier initiateur. I d-yemsan d amezwaru ɣef l'autonomie, asmi iwala tikli-nneɣ di 20 di yebrir, yenna-k bɣiɣ ad ttruɣ. Yenna-k ur umineɣ ara ad d-yaweḍ wass, ad waliɣ annect-nni n Yeqbayliyen ffɣen-d ar ubrid i wakken ad ɛeggḍen s timanit. Ayagi yezzakan-d belli aql-aɣ ɣer zdat i la nteddu. I wakken ad d-iniɣ asirem-inu belli umneɣ ad naweḍ ɣer lebɣi-nneɣ, ad d-ddmeɣ kan awal n Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yeqqar-as: "Ḥṣiɣ s wuguren ara yi-d-imagren di tallit anda adabu igezzem awal, maca ččureɣ ul-iw d asirem, am ass-a d wussan, idles n imarawen-iw ad yafeg s wafriwen-is." Nekk ad d-iniɣ, am ass-a d wussan, tamurt n Leqbayel ad d-tuɣal gar ifassen n tarwa-s. Wagi, ulac lbaṭel i ibedden di ddunit i lebda. Akken yebɣu yesserwet lbaṭel, yiwwas ad yeɣli. Sliman Ɛazem yeqqar deg wawal-is: "Lbaṭel rẓag yisem-is, ma yufat yewweḍ ɣer lḥedd-is, ur yettdum ula ɣef yiwen." Daɣ ula d nekkni, annect tebɣu tekk-it, ḥala tilelli ara d-nawi. Win iteddun ɣer tlelli yessawaḍ. Tura, am akka i d-tezwar deg wawal, kra yellan d lhemm, atan di tmurt n Leqbayel. Ssebbat ṭṭuqqtent. Neẓra belli ass-agi aql-aɣ ddaw uḍar n Lezzayer taɛrabt tasnislemt, tekkat s wayen akk yellan i wakken ad tesseddrem tamurt n Leqbayel. Si tama nniḍen, Lezzayer taɛrabt tasnislemt d ayen akken texdem Fransa i tkemmel, terẓa taddart n Leqbayel. Taddart n Leqbayel d nettat i d tigejdit, d nettat i d lsas n tmurt-nneɣ. Ma terreẓ taddart, tamurt n Leqbayel akk terreẓ. Ass-agi ur d-ggrant ara tjemmuyaɛ. Ass-agi ula d tijemmuyaɛ semman-asent association à caractère social. Cuddent ɣer ddula. Ma ad afent yiwen yettekki, yiwen le MAK yettekki di le comité de village-agi, ad sen-d-rren akaram le dossier-nsen. Ɣef wayagi nessawal i tudrin n Leqbayel i wakken ad uɣalen ar tejmaɛt-nni n zik. Tajmaɛt nettat ara yerren lebla akkin, ɣas ulamma tifrat n tidet attan deg uwanek aqbayli, c'est l'État kabyle. Mi ara d-ilal l'État kabyle, ur d-yettlal ara i wakken ad ikemmel deg ubrid-agi i d-tewwi Lezzayer. Ad d-ilal i wakken ad yessfeḍ akk leɛyub yellan, i wakken ad yessfeḍ akk lḥif yellan, i wakken ad yebnu tamurt n Leqbayel ɣef lsas n tidet, ɣef lsas n tugdut, ɣef lsas n tegmat, ɣef lsas n izerfan d waɣanen, les droits et les devoirs. Ilaq awanek aqbayli d win ara yebnun azekka ɣef unegmu imezga, ɣef le développement durable. D win ara d-yerren iseɣ i teqbaylit, i umezruy-nneɣ, i wakken aqbayli ur iḥeqqer ara iman-is. D acu? Di sya ar ass-n. Ur ilaq ara ad as-nini alamma newwi-d awanek aqbayli ara nekker ad ncemmer iɣallen-nneɣ ad nexdem. Ilaq tuddar-nneɣ ad uɣalent ar tjemmuyaɛ-nsen, i wakken-nni lhemm yellan di taddart ad t-id-ḍeggren, ad t-id-ferḍen. Ur t-ttaǧǧan ara. Zik, asmi teǧhed tejmaɛt tella, ad teǧhed, ula d ixxamen ur ten-qeflen ara deg uzal. Lɣaci ma ruḥen ar lexlawi, yernu ulac wa yakren. Ur ḥwaǧen ara lḥebs. Ur ḥwaǧen ara ibulisiyen. Ma yella yiwen yeffeɣ i ubrid, ad teɛzel taddart weḥd-s ara d-yerẓ ɣer ṣṣwab. Ɣef wayagi, aḍar iteddu s aẓar, ilaq ad nuɣal ɣer laṣel. Tayeḍ, ilaq tiddukliwin tidelsanin. Cfiɣ-d nekkini deg useggas n 1990, tudrin akk zehrent, ččurent d tiddukliwin tidelsanin. I merra tiddukliwin-agi xeddment i wakken ad smeɣrent idles-nneɣ, sselmadent tamaziɣt. Ass-agi, la nettwali aḥric ameqqran n tiddukliwin-agi knant zdat udabu. Mi sen-tenniḍ acuɣer, ad ak-inin wakken ad aɣ-d-fken cwiṭ n tedrimt. Tadrimt-agi kan, lemmer ad d-ssiwlent ɣer tudrin, ad d-jemɛen Iqbayliyen tadrimt i tent-iwulmen. Cfiɣ-d deg useggas 1990, nexdem tiddukliwin s wulac. Akken ad d-nenṭeq ɣer taddart, atan ad nexdem aya d waya, ad d-fken akk idrimen ay taddart. Mass Buɛziz, tasekkurt n Ǧerǧer tenna-k tijmuyaɛ n tuddar n Leqbayel, tenna-k yerra-tent udabu d irẓaẓen iteqqsen imeɣnasen n le MAK. D tidet, ur teskaddeb ara tsekkurt n Ǧerǧer, ayagi nwala-t di kra n tudrin. Zemreɣ ad d-fkeɣ amedya kan akka, asmi nexdem agraw-nneɣ wis sin, deuxième congrès, deg yiwet n taddart dagi di tmurt n Leqbayel, iɛedda le congrès-nneɣ, aselway n la daïra, le chef de daïra, iceggeɛ-d ɣer tejmaɛt n taddart-agi, le comité de village-agi, yenna-yas amek i tqeblem ad yili dinna le congrès n le MAK. Ameɣnas-nni-nneɣ i d aɣ-d-yewwin tazeqqa, la salle dinna, ruḥen ad t-xeṭṭin. D acu, ad as-rreɣ tajmilt i Lewnis, akka isem-is, yugi ad ixelleṣ lxeṭṭya-nni. Yenna-yas nekkini ma txeṭṭa-yi taddart, deg unejmaɛ n taddart, ad tent-xellṣeɣ, ma d kenwi, s lkumiti-agi ur steɛṛfeɣ ara yes-wen. Donc, ɣef wayagi i d-qqareɣ, ilaq di tuddar-nneɣ ad uɣalen ɣer tejmaɛt taneṣlit. Mačči d les associations à caractère social ay yesseddaw leḥkem. Mass Buɛziz, Asirem Iṭij, ula d nettat si Rafur waqila, tenna-k imeslayen-inek d tamment, u meḥsub ula d nettat tumen belli timanit ad d-yaweḍ wass ad d-tili akken i s-yehwa, ɣezzif yiḍ, du leqrar ad yali wass. Tanemmirt, ay Asirem. Aṭas d izen i d-ittawḍen di yal tama. Yal yiwen amek i d-isteqsay. Mass Buɛziz, newwi-d awal ɣef tdamsa, newwi-d awal meḥsub ɣef umezruy, si mi nebda alarmi d tura, amek i d-ixleq umussu n timanit. Nemmeslay-d ɣef lehlakat n tmetti, u ahat ad d-nuɣal ar tutlayt, imi tutlayt d nettat i d yemma-tneɣ, d nettat i d lsas même, c'est le socle de notre société. Neẓra dakken yella wayen meḥsub ara iḍurren tutlayin ma yella nkemmel akka. Il y a un danger concernant l'identité kabyle. Ayagi d l'UNESCO i t-id-innan pour la deuxième fois. Ma yella nkemmel meḥsub tikli-agi deg i nella, surtout l'État-nation, hein, qui sans cesse nous pousse à l'arabité, à l'islamité. Alors, amek ara neqqim d nekkni kan, s tutlayt-nneɣ, s wansayen-nneɣ, s tlelli-nneɣ, s yiseɣ-nneɣ, d nekkni quoi? Neqqar-it-id, wa t-id-nini. Mi ara temmet tutlayt, d aɣref i yettmettaten. Tutlayt nettat i d lsas. Ɛeddant tɣermiwin timeqqranin di ddunit i yecban tin n Yefniqen neɣ tin Iferɛuniyen. Ass-agi, uɣalen s asalay, ɣer le musée. Acuɣer? Acku tutlayin-nsen ur d-ggrant ara. Ass-agi ulac wa d-iheḍren ɣef Iferɛuniyen ddren, neɣ Ifniqiyen ddren. Imi tutlayin-nsen negrent. Ma d i yella nkemmel di tikli-agi, taqbaylit-nneɣ ad tenger. Acuɣer? Si tama, atan la tettaǧǧa ilsawen, ugar ɣef annect-a, ula d azalen, les valeurs, la ttaǧǧan ulawen. Adabu azzayri la yessexdam akk ayen yellan gar ifassen-is i wakken ad aɣ-ibeddel udem d yisem, d isuḍaf d leqwanen, am lqanun n taɛuṛubt, l'arabisation, d tilivizyuwat, d ṛṛadyuwat. Ad nettwali ṛṛadyu n Tizi Wezzu ad d-thedder s taɛrabt, neɣ ṛṛadyu n Ṣṣumam daɣ kif kif s taɛrabt. Tura garen-d ula d leǧwameɛ ten-ssexdamen i wakken ad ɣren yisem d aɛraben. Taɛrabt tekcem-d ɣer yexxamen-nneɣ, aman-aɣ-d tura les crèches. Ad tceggɛeḍ agrud ɣer la crèche ad yelmed taɛrabt akked trumit, taqbaylit ur tt-id-yettissin ara. I wakken nnger-agi ur d-yettaweḍ ara, ilaq ad ncemmer iɣallen. Acu i s nemgared nekni d wiyaḍ? Nemgared acku nekni neqqar-d tamurt n Leqbayel ɣer nnger i la teddu. Wiyaḍ, ikabaren n tmurt n Leqbayel, l'UFR neɣ d l'UFFS, ur walan ara nnger-agi la d-iteddu. Amzun akkenni ur tesɛiḍ nnger d-yellan ɣer tmurt n Leqbayel, ad heddren ɣef Lezzayer, Wehran, Ṭikkuk, d wihin, d Wala, ma tuɣeḍ awal, a Mass Buɛzizi, ɣer dayen-agi n l'UFFS, deg l'URCD, xas ur ten-id-ttader ara. Meḥsub, am lukan, ɣef ayagi nekni, bac akkenni tutlayt-nneɣ ur tnegger ara, mačči am akkenni i walaɣ kra ttɛeddin di BRTV, qqaren-ak ilaq usenṣeb n tmaziɣt, l'officialisation n tmaziɣt. Tutlayt teḥwaǧ awanek, une langue a besoin d'un État. Aucun statut au monde ne vaut un État. Nwala tutlayt tamaziɣt tunṣibt di Lmerruk, mazal imeɣnasen n Lmerruk di leḥbas. Et la Libye aussi. Nwala di la Libye. Nwala dagi di Lezzayer, melmi tebda teqbaylit la tettaǧǧa ilsawen, seg wasmi tuɣal tmaziɣt tutlayt taɣelnawt, deg useggas n 2002. I tella l'accélération de la politique d'arabisation. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ tutlayt taɣelnawt, langue nationale, d aɣebbar s allen, c'est une poudre aux yeux. D aɣebbar s allen, acuɣer? Ɛla xaṭer ṛṛay, une décision ara d-yasen s ddreɛ. Ma d ula d adabu-nni ur d-yeṭṭif ara kra n ṛṛay s lebɣi-ines, yeṭṭef kra n ṛṛay s tugdi. Ɣas err-d i lbal-ik belli ṛṛay-nni ur t-yessexdam ara akken iwata deg unnar. Ma yeṭṭef-d kra n ṛṛay, yeṭṭef-it i wakken-nni ad k-yerreẓ ugar n wayen i k-yerẓa di ccaw. Justement, Nadia Si Chamanov tenna-k d lweqt anda yuɣal uḍar ar deffir, et pourtant en 2001, meḥsub amussu neɣ leɛrac n 2001, i tazwara-nsen, il y avait quand même cette marche exemplaire, yeɛni tikli yilin d amedya, tenna-k la question-ines amek yettwali tamurt n Leqbayel uzekka. Comment tu vois la Kabylie de demain ? Asteqsi icudd ar umezwaru, ad t-nkemmel kan akken ihi. Ass-agi ihi, tifrat, ilaq ad ibedd uwanek aqbayli. Awanek aqbayli, ilaq ad ibedd zik. C'est une urgence. Ur nezmir ara ad nernu 10 iseggasen ɣer zdat. Iqbayliyen ilaq ad d-rren di lbal-nsen. Ma bɣan ad ilin d nutni, s yiseɣ-nsen, s tmeslayt-nsen, d nnif-nsen, ilaq ad ḥekmen iman-nsen s yiman-nsen. Ad d-yuɣal ṛṛay gar ifassen-nsen, ur ttnaddaw uḍar n wiyaḍ. Ass-agi ad greɣ tiɣri i tiddukliwin tidelsanin. Ilaq ad tqedcemt akken qedcent tiddukliwin deg useggas-nni n 90. Ula s wulac, slemden tamaziɣt, slemden azalen-nneɣ, les valeurs-nneɣ, slemden tamezruy-nneɣ. Berkat ur ttuɣalet ara, ur kennut ara i Lhadi Weld Ɛli, ad ken-yesseqdac, ad ken-yettarra d iɛewzen. Il y a une question, semḥ-iyi kan, Kamal, parce qu'il y a beaucoup de questions, je suis obligé de te les poser à Mass Bouaziz, neɣ mačči ad zeɛfen fell-i. Kamal, il nous dit pourquoi vous n'éditez pas, yeɛni ad d-tessufɣem tasɣunt ara yilin meḥsub s unamek wessiɛen, ad tt-tmuddem un peu partout en Kabylie, pour mieux faire comprendre i Leqbayel belli l'indépendance de la Kabylie et les conséquences de rester aliéné au pouvoir central. Est-ce que cette revue, cette tasɣunt-agi ilaq, on peut revenir aux années 67, 70, et pourtant ils n'avaient pas les moyens. Dda Muḥend Aɛrab, fell-as yeɛfu Rebbi, Saɛid Ḥanuz, Iḥemmic, tarbaɛt-nsen akk di Lpari, l'Académie berbère, ttawin tasɣunt-agi seddaw ufus, et pourtant, l'Académie berbère, c'était juste une petite association, mais ula d Bumedyen, à l'époque, yugad-iten. Imi d-tjebdeḍ awal ɣef Saɛid Muḥend Aɛrab, fell-as yeɛfu Rebbi, mmektaɣ-d yiwen wawal yeqqar-it. Yiwwas steqsan-t, nnan-as: "Acuɣer i teqqareḍ i Leqbayel kerhet Aɛraben?" Yenna-yas: "Di leɛmer nniɣ i Leqbayel kerhet Aɛraben, kerhet kra n lǧens nniḍen. Qqareɣ-asen i Leqbayel ḥemmlet iman-nwen." Tagi d tiririt ara d-rreɣ i weltma-tneɣ Nadiya. Asmi d-kkren leɛrac, wwin azal n 3 imelyunen n Yeqbayliyen ɣer Lezzayer tamanaɣt. Alammer tamurt n Leqbayel i f-yuzzlen imiren mačči d Lezzayer, yili ahat ass-a aql-aɣ di tlelli. Aṭas n tuccḍiwin i d-yellan si tama-nneɣ, aṭas i nesserwet berra n unnar, le MAK yusa-d i wakken ad d-yerr tidet ar unnar, i wakken ad d-yerr amennuɣ ɣer yiswi i ilaqen, ɣer l'objectif i ilaqen, d akken d amek ara d-nekkes tamurt n Yeqbayliyen gar tuccar n udabu amesbaṭli. Azekka n tmurt n Leqbayel amek i tettwaliḍ? Nekkini ur tettwaliɣ ara uzekka n tmurt n Leqbayel. Bennuɣ azekka n tmurt n Leqbayel d Yeqbayliyen akk yumnen s teqbaylit. D nekkni i ilaq ad t-nebnu. Akken i d as-nekker ad yili. Ma nekker-as s tlelli, ad yili d azekka n tlelli. Ma yella nekker-as s tguni d tsusmi, ad yili d aẓekka, mačči d azekka. Ayagi d-yenna gma-tneɣ Kamal. Alors, il insiste, il faut que je te pose la question en français parce que, pourquoi vous n'éditez pas une brochure et la diffusez dans toute la Kabylie pour mieux expliquer, meḥsub i Leqbayel, mieux vulgariser votre combat pour l'indépendance de la Kabylie et les conséquences de rester aliéné au pouvoir central. Voilà. Et puis Hamid si Lpari, alors je te pose toutes les questions. Pourquoi ne pas penser à un référendum clandestin ? Pourquoi clandestin ? Pour essayer de sonder un peu la population kabyle. Ad sent-nruḥ yiwet yiwet. Ayen akka d-yenna Kamal, tikti yelhan. Bɣiɣ ad d-smektiɣ kan imeddukal d akken nessufeɣ-d akka yiwen n uzmam, neɣ une brochure, nessufeɣ-d azal n 20000 deg-s, nferq-itt di tmurt n Leqbayel, kra n tikkelt i tili tikli, une marche, neɣ un meeting, nferq-it. Daɣ, asenfar-nneɣ, le projet-nneɣ, ɣas ma mačči d la revue, nessufeɣ-it-id, nferq-it i yimdanen, nessufeɣ-d, d yiwen umeɣnas i t-id-iheggan, isemma-yas Tilisa, la charte de valeur, kif kif, aql-aɣ la tt-nferreq. D acu d ugur i d-nufa? Ass-agi, iwɛer-aɣ lḥal ad d-naf anda ara d-nessufeɣ tasɣunt-agi neɣ azmam-agi, la brochure-agi. Acuɣer? Acku imsulta, ibulisiyen, la ttɛassan. Zik nxeddem-d ɣer yiwen, nessufeɣ-d ɣer ɣur-s, un imprimeur, ɛnan-t-id werbaɛ n DRS, wwin-t s netta, s ixeddamen-is, s lmateryal-ines i t-wwin, ɣer taggara rran-t sous contrôle judiciaire. Nenna-yas ma tebɣiḍ ad d-nenṭeq, ad d-nekker, yugi, ttagugin. Donc, ass-agi attan teḥres. D acu, ay akken yebɣu yili lḥal, tikti-agi d-yefka gma-tneɣ Kamal, tgerrez, di temliliyin i d-iteddun, ɣer wawal, i wakken ad d-nessufeɣ azmam-agi i d-yemmeslay. Le référendum clandestin. Ur zmireɣ ad xedmeɣ référendum clandestin. Il faut pas qu'il soit clandestin. Ma t-nxeddem akken t-xeddmen wiyaḍ. Voilà. Ɛinani. Ayagi yella deg isenfaren-nneɣ, di les projets-nneɣ, ad d-yaweḍ wass anda ara t-nexdem. Ilaq ad tili tegnit tewser i wakken ad nexdem lvuṭ-agi, le référendum-agi. Xaṭer ass-agi attan teḥres aṭas. Les barrages, les kidnappings, les assassinats, les bavures militaires, ass-agi imdanen ugaden ɣef terwiḥin-nsen. Lukan ad sen-tessiwleḍ, ad sen-tiniḍ, iwa nxedmet un référendum, d nneqma i udabu-agi, ad kukrun. Donc, le référendum-agi ad d-yaweḍ wass-is. Aqbel ad yili le référendum n tidet, ad nezwir s le référendum-agi waɛd, le provisoire. Voilà. Ala tilin ara d-yili. Akka, Mass Bouaziz, ad nesteɛfu s yiwet n tezlit, ad ten-ixdeɛ Rebbi. Yerbeḥ. De toute façon, mazal-aɣ lweqt, jusqu'à 2 heures du matin, ass-agi ini-tent-id akk. Ayen akk, meḥsub, ur k-id-neccden ara, ama ar tiliẓri, ama ar les radios n Lezzayer, dagi ttufk-ak lweqt, tilelli n wawal, ayen i k-yellan di ddehn-ik ini-t-id. Atan akken ḥaseb, ha? Ur s-qqar ara, ils m'ont censuré, neɣ i yi-d-nnin ara. Dagi, ayen i k-yellan di ddehn-ik ini-t-id. Akkagi. Mais yella ddnub, je pense pas yella ddnub. Ad nesteɛfu s yiwet n Lewnis, ad tili di lxaṭer-nwen yakk. Mela ma ttuɣ Yasmina, si temnaḍt-agi, la région Rhône-Alpes, ad tili di lxaṭer-is, ad ten-ixdeɛ Rebbi, Lewnis Ayt Mengellat. Mela ma ttuɣ Majid Ṣṣaḥ, lakked Ḥakim, qui sont là également, c'est des futurs militants, hein. Yisem-iw i d awen-imlan tamurt ɛzizen i ken-irḥan, awen-imlan amek akk i tt-lfan, ula d ttjur fell-as. Yerẓa-tt lfil iɛeddan, yečča-tt gma-s isdernen, ad tt-yenṭer win i tt-yurǧan, yiwen ur d asen-iga tilas. Mkul lɛib la d-yettnulfu, yak s yiwen i d-yewwi imɣi. Mi d asen-nerr ad tefru, ziɣ ass-agi ɣleb iḍelli. Tamurt i terẓem tettru, ur tjebber ur tḥellu, yahat tesɛa deɛwessu, fell-awen ara d-testeqsi. Yiwwas ma ihuzz-d waḍu, neɣ ma yes-wen yeglu, ad ken-iferḍ ar d teṣfu, yerna ad ken-ixdeɛ Rebbi. Asmi akken i tebda s kra n wergaz mi yedda yenwa f tlelli. Ziɣen ɣur-wen thegga lmeqsud, d leqyada mačči d Ṛebbi. Asmi tt-tḥuzam d ayla-nwen ulac, kunwi yellan tgam-as isem tura ad ken-ixdeɛ Ṛebbi. Asmi tt-tḥuzam d ayla-nwen ulac, kunwi yellan tgam-as isem tura ad ken-ixdeɛ Ṛebbi. Ajajiḥ asmi iɛedda yeǧǧa tiggujelt tuǧǧla leǧraḥ d imeṭṭi. Win iruḥen s nniya yeǧǧa-d axxam-is yexla, teggulem-d akk kunwi. Terram i ccab ṣrima dduna, tekk-d nnekwa tgam-as isem lḥuriya, ad ken-ixdeɛ Ṛebbi. Terram i ccab ṣrima dduna, tekk-d nnekwa tgam-as isem lḥuriya, ad ken-ixdeɛ Ṛebbi. Ur tuɣaleɣ u d ayla teččam-tt akken i d awen-ihwa gar-awen i d-teɣli. Ɣur-wen kra tebɣam yella, yiwen ur izmir ad d-yini ala, ccɛeb ittwali. Tewwim tamurt d trika, win neṭqen as-tinim akka teqqarem-aɣ d ctirakiya, ad ken-ixdeɛ Rebbi. Tewwim tamurt d trika, win neṭqen as-tinim akka teqqarem-aɣ d ctirakiya, ad ken-ixdeɛ Rebbi. I wakken ad tt-teṭṭfem lebda, tferqem tamurt tebḍa ɣerbi acerqi. Taɛdawt-nneɣ tennerna, la tesmendagem isufa, tezgam di tili. Ass-a ɣas tuḍen aqerru-s, ɣas akken mazal nxuṣ, nerbeḥ-d aḍilli. Ɣas times-nni n zik tettnus, yuɣal-aɣ-d ɣer lǧerḥ lmus mi tellam kenwi. Nekkni s ccɛeb amek iḥus kra yeḍrun yid-neɣ drus, mazal nekkat-awen afus, a ɣ-yexdeɛ Rebbi. Nekkni s ccɛeb amek iḥus kra yeḍrun yid-neɣ drus, mazal nekkat-awen afus, a ɣ-yexdeɛ Rebbi. Voilà, Lounis Ayt Mengellat af lmwaji n Pluriel FM, rnant 52 n ddqayeq af minuit, bien sûr, tuttriwin ad d-ttawḍent di yal tama. Mass Bouaziz Ayt Cebib, aselway umussu n timanit n tmurt n Leqbayel, i yellan yid-neɣ si 11, 23 heures alarmi tura, u mazal agad i d-ikecmen tura, teldim taqfalt n ṛṛadyu, asentel, le thème, d awal af l'autodétermination i tmurt n Leqbayel, neɣ timanit n tmurt n Leqbayel. Ma yella tkecmem tura, tebɣam ad d-tekkim di nnuba, yal yiwen yezmer ad d-iceggeɛ izen-ines, yezmer ad d-isiwel u 04 78 21 05 95, ad temmeslayem akked Mass Bouaziz. Alors, si vous voulez lui poser des questions en live, en direct, et puis discuter avec lui, allez-y, faites-le au 04 78 21 05 95. Mass Bouaziz, on évolue, hein. Alors, notre ami Kamel, je te jure que c'est vrai, c'est pas facile de le faire bouger. Yenna-k, pose-lui la question en français, yenna-k, une radio pirate mobile qui se déplace, c'est un très très bel exemple. Est-ce que c'est possible de créer ? Bien sûr, si on a les moyens. Ensuite, yenna-k, je suis convaincu que je suis un nouveau makiste communicant et mobile. Je vais te dire, moi, je connais le, c'est un ami, je le connais. I wakken ad d-yini, je suis convaincu, je deviens makiste, c'est un bel exemple. Bah, atan yerna-d yiwen, tameqqrant i Kamal. Atan yerna-d yiwen ɣur-wen. Yettimɣur wegraw. Voilà. Tamurt n Leqbayel teḥwaǧ akk tarwa-s. Asteqsi i d-yefka ɣef radio pirate-agi, ur skiddibeɣ ara fell-awen, ur lliɣ ara d amusnaw di lecɣal-agi. Ẓriɣ belli nekk ur lliɣ ara d aflis, ur lliɣ ara d pirate. Non, mais c'est-à-dire une radio pirate, c'est-à-dire une radio, elle peut exister comme étant une radio pirate. Parce que meḥsub wakken ad k-d-fken une radio sur la bande FM, ilaq, akken qqaren s taɛrabt, bus ɛinik, hein, ils vont pas te la donner. Donc, une radio pirate vous permettra peut-être de communiquer, de lancer des appels. Nous, on a commencé les années 70 comme étant une radio pirate, hein. La, fehmeɣ acu d-yeqsed, fehmeɣ, neɣ kan uqeṣṣer, ɣef wayagi, Kamal, ad as-iniɣ, ad neqqim akka, ad yili gar yidis wawal. I ad neqqim en contact, i wakken ad nwali d acu nezmer ad t-nexdem jmiɛ. Donc, tous les moyens, neɣ allalen n taywalt. Radio pirate, neḥwaǧ ad nesɛu tilivizyu, i wakken ad nessiweḍ awal-nneɣ i yal axxam aqbayli. Voilà. Voilà pour toi, Kamel, et bienvenue au club. Alors, Mass Bouaziz, certains de nos partis politiques continuent leur slogan Algérie indivisible. I wagi daɣen, meḥsub kra ikabaren n tsertit mazal ara qqaren belli tamurt n Lezzayer ur tbeṭṭu ara. I tura, ad d-iniɣ tamurt ur tbeṭṭu ara, ma yella yella ur tebḍa ara. Tamurt-agi tebḍa acḥal ayagi. Mi ara d-tekkreḍ i wakken ad tebnuḍ tugdut di Lezzayer, ad d-tafeḍ iman-ik weḥd-k, ayagi yessakan-d belli tamurt-agi tebḍa. Tamurt-agi ur tebḍa ara alarmi i tella tilawt tamaziɣt, une réalité historique i d-yeqqaren dakken Lezzayer-agi, d tin i d-ilulen deg useggas 1838, texleq-itt-id Fransa, ur tebni ara ɣef lsas n tidet, teddem udem aɛrab asnislem, terkeḍ kra n win ur nelli ara d aɛrab, kra n win ur nelli ara d ineslem. Ass-agi, ma nenna-d Lezzayer-agi tebḍa, acku mačči yiwen uɣref i yellan di Lezzayer. Nekkni ur numin ara s temsalt-agi le peuple algérien. Di Lezzayer llan iɣerfan. Tarbaɛt n Wejda terkeḍ-aɣ i merra. Ma ɣ-d-qqaren l'Algérie unie indivisible, d acu l'Algérie unie indivisible? L'Algérie unie indivisible, Lezzayer taɛrabt. Amek i tettdukul Lezzayer? Lezzayer tettdukul ma yella yella Iqbayliyen ǧǧan di lḥeqq-nsen, ǧǧan di laṣel-nsen. Melmi teddukel Lezzayer? Teddukel yiwwas deg useggas n 1954, akka teffeɣ Fransa, alarmi Ayt Ḥmed, Krim Belqasem d wiyaḍ, Iqbayliyen nniḍen, i yerran di tama tamsalt n tnekkit n l'identité. Lukan di ur tt-rrin ara di tama, yili ur tettdukul ara. Ɣef wayagi, Lezzayer-agi ur nbeṭṭu ara, lmeɛna-ines d Lezzayer anda nekkni s Iqbayliyen, nekkni s Imaziɣen s umata, ad nettunefk d asfel. Wagi mačči nekk i t-id-yennan, yenna-t-id ula d Ḥusin Ayt Ḥmed, yenna-t-id Mebruk Belḥusin. Ḥusin Ayt Ḥmed yenna-yas i Belwezdad, Muḥemmed Belwezdad, ayen i ɣ-yessemgarden gar nekkni s Iqbayliyen akked kenwi s Waɛraben, d akken nekkni s Iqbayliyen nessemyaf Lezzayer taɛrabt wala Lezzayer tarumit. Wamma kenwi s Waɛraben, tessemyafem Lezzayer tarumit wala Lezzayer tamaziɣt. Ass-agi, akka tezdukuḍ Lezzayer, ilaq tamaziɣt ad tettunefk d asfel. Aya yal tikkelt akka. Lezzayer yiwet ur tt-nebḍa ara, meɛna-ines yella yiwen wegraw n yemdanen, un seul groupe humain yellan di tmurt-agi, d aɛraben, d inselmen. Ayen i yeḍran iḍelli, ad aɣ-d-yerr lexbar. Ula d imeɣrasen n 63 i yeɣlin ɣef tugdut, ur steɛṛfen ara yes-sen deg ugraw aɣelnaw di l'APN. Yerna iṛeggem-aɣ-d le FFS, yenna-k dakken aql-iyi ttekkaɣ di tefranin-agi, yella-d wawal gar-i d udabu-agi, imeɣrasen n 63, ad sen-d-yuɣal uzal d yiseɣ. Wagi ad ten-qeblen. Ayagi merra ad aɣ-yawi ad d-nini dakken azekka n tmurt n Leqbayel ad yili d aqbayli neɣ ur d-yettili ara maḍi. Nekkni nekkes-d afus-nneɣ si Lezzayer-agi. Kra n win i d-yecban, ur umineɣ ara s Lezzayer-agi. Ur umineɣ ara belli Lezzayer-agi yiwwas ad d-teffeɣ ɣer tafat neɣ ad d-teffeɣ ɣer tugdut. Ayagi ttwaliɣ dakken d ayen ur d-nḍerru ara yakk. Ɣef wayagi, amennuɣ-inu ɣef tmurt n Leqbayel. Ḥamid si Lpari yenna-k, d acu yettxemmim tidmi neɣ lɛeqliya n Mass Bouaziz Chebib ɣef imeɣnasen n ddqayeq timezwura, xas ma yella ur d-ttadreɣ ara ismawen-nsen, yenna-k imdanen-agi llan d imeɣnasen imeqqranen, ama di le MCB, ama deg ikabaren n tsertit, iseggasen-agi ineggura uɣalen c'est comme des relais du pouvoir, meḥsub inna-k wwin-d ayen n diri i tmurt n Leqbayel. Il y a beaucoup d'opportunistes, hein. Tidet, nwala-ten, fiḥel ma nebder-d ismawen. Nessen-iten, d imeɣnasen i d-yekkren zik, llan di tefsut imaziɣen, llan aqbel. Gar yiḍ d wass, nufa-ten-id uɣalen d les députés di le RND, tikwal, ula d akken uɣalen d les députés, ula ḍeggren-ten-id, iḍegger-iten-id Uyeḥya. Uɣalen d arraw n Xalida? Uɣalen d arraw n Xalida, uɣalen la teddun deg ijufar n udabu. Ayagi merra, d ayen i yessawḍen aqbayli ur yettamen ara iman-is. Ayagi irennu-d i tfidi. Wigad-agi, acu ara wen-id-iniɣ, d amezruy ara ten-iḥasben, zenzen iseɣ-nsen, zenzen amennuɣ-nsen, zenzen aɣref-nsen, d acu ara d-yeqqimen deg-sen? Ad d-yeqqim yisem icemten. Icba-d Rebbi, mi ara d-yeǧǧ yiwen isem i icemten, ulac yeɛni lḥaǧa i yezmer ad ten-taɣ nnig wayagi. Akka. D acu, ad d-uɣaleɣ ma d awal-nni nniɣ-t-id, ur ilaq ara Iqbayliyen ad cudden amennuɣ-nsen ɣer yemdanen. Amdan, ass-a yella, azekka yezmer ad yemmet. Ass-a yella, azekka ur yettili ara. Ass-agi ibded-d yid-k, azekka yezmer ad ibeddel udem. A Mass Buɛziz, xas ad teqqim ḥaca, ad k-d-iniɣ, ah. Ḥaca tayaziḍt ara yeqqimen di taddart-nneɣ, ma ḥaca tayaziḍt ara yeqqimen, ad tesqaqay, ad teqqar nekk d tamaziɣt. Ma ḥaca tayaziḍt ara yeqqimen, ah, ad tesqaqay, ad teqqar nekk d tamaziɣt. Ayagi d ayen ibanen. D acu, bɣiɣ ad d-jebdeɣ lwelha n Yeqbayliyen ɣer yiwet n temsalt. Ur ilaq ara mi ara walin yiwen ibeddel udem, yenza, ad qqaren Leqbayel akk nzan. Tikerkas, Leqbayel ur nzan ara. Ma nzan 10 medden, aɣref aqbayli yebded. Ur ilaq ara ad nettawi kan ayen n diri d amedya. Win yenzan, iḍur kan iman-is, acku aɣref aqbayli d awezɣi ad yenger, d awezɣi ad yeɣli, am akken t-id-tenniḍ, ula d tayaziḍt taqbaylit ad d-tɛeggeḍ akken taqbaylit. Voilà, daymi kan i yettwala deg wawal. Mass Buɛziz, mazal-aɣ cwiya lweqt ad nkemmel. Ilaq daɣen ad nerr tajmilt i umeɣnas nniḍen. Uqbel ad d-uɣaleɣ ɣur-s, ad d-nmeslay ciṭ ɣef l'ancien, ɣef Ferḥat Imaziɣen Imula, meɛna bɣiɣ ad ak-d-buddeɣ yiwet n tezlit, axaṭer ma ulac ad nimsus ɣef yimsefliden. Akka, yak akka. Waqila nekk akked kečč d tisyar n wawal. La nɛedda akken ciṭuḥ i tisyar n wawal. Ad d-nesteɛfu s yiwet n tezlit n Ferḥat, ad k-id-smektiɣ quand même iseggasen imezwura n Ferḥat, l'ancien, asmi Larbi d ameẓyan. C'est très beau ça, hein ? Ça te fait rappeler la fac, asmi telliḍ d anelmad, asmi yella netta, meḥsub, d menṭeq, xas ma yella simmal yettzad ar zdat, mais reste toujours Ferḥat. On va écouter une chanson, ad d-nuɣal, ad d-nawi kra n tuttriwin daɣen, yak? Yerbeḥ. Attan di lmend-ik, ha? Sak. Tanemmirt tameqqrant. Oui, bien sûr, on va écouter une très, très belle chanson de Ferhat Mehenni. Ara ɣ-d-ismektin ussan-nni ines n tesdawit, ussan-nni imezwura, ussan-nni ibiḥanen. Voilà, on l'écoute, ad tili di lxaṭer n Bouaziz Ait Chebib, i yellan yid-neɣ srid si tmurt. Voilà, c'était l'ancien Ferhat Imaziɣen Imula, tizlit ibaḥen, et bien sûr, d tamalsant, elle est d'actualité également, Mass Bouaziz. Tebna ɣef lsas n tlelli, yal taddart weḥd-s tagduda. Yes. Daymi tt-id-nextar. Akken nemsefham. Alors, aṭas i ɣ-d-isellen, Asirem, Tasekkurt, Nadia Si Chamanov, Kamal, Hamid, ils sont tous à l'écoute. Allez-y, il nous reste 50 minutes, hein, 50 minutes, ass-agi d iḍ n timanit, ad yiɣzif, nniɣ-awen-d ad yiɣzif, allez-y, 04 78 21 05 95, ur ttagadet ara, ur ken-ttawin ara lḥebs. Posez vos questions en direct. Alors, ad nuɣal, ad nawi yiwen umedya, le père de Ferḥat Mhenni yemmut d sslaḥ deg ifassen-is, i wakken tamurt n Lezzayer ad tzureg, yeɛni tewwi l'indépendance. Le fait d'emprisonner son fils di Berwagiya, à Lambèse, et même interdit aujourd'hui dans son propre pays, comment on peut appeler ça provocation, non-respect de la mémoire de son père ? Ayagi yezzakan-d belli adabu azzayri ur yettqadar ara irgazen at tissas, ur yettqadar ara wid yettnaɣen ɣef yiseɣ akked tirrugza. Acuɣer? Acku adabu azzayri, akken t-id-neqqar, d adabu n tkerkas, txidas d wexnanas. Win d-yekkren deg wexnanas ur yezmir ara ad iqader win zeddigen. Mi ara nwali ayen i d-yeḍran akked gma-tneɣ Ferḥat Mhenni, yerna ur yukir, ur yenɣi, yekkat kan amek ara yebnu azekka n telwit i uɣref-ines. Wwin-t ɣer leḥbas, mmermaden-t, wten-as ssimsen, nɣan-as mmi-s, ɣer taggara ḥermen-t seg wakal i d-yefruri. Ayagi yezzakan-d belli idammen yuzzlen di 54 armi d 62 ttwaxedɛen. Acuɣer? Acku ur umineɣ ara belli baba-s n Ferḥat Mhenni d wiyaḍ mmuten i wakken arraw-nsen ad ttwaḥeqren, ad ttwarekḍen. Mmuten i wakken ad nidir di leqder d lḥerma. Mi ara twaliḍ ayen akka i yexdem udabu azzayri, d ayen i d-yezzakanen belli ulac kra n lxir i izemren ad d-yas deg-s. Ferḥat Mhenni, zik i yefhem tamsalt, d imi i d-yerẓa asalu ɣer ubrid n timanit d ubrid n ufraniman, l'autodétermination. Ɣef wayagi, ass-agi, ilaq Iqbayliyen ad ẓren belli tilelli mačči d afran i tt-nefren, tilelli tlaq, mebla tilelli d nnger kan ara nenger. Imi d-nejbed awal ɣef Ferḥat Mhenni, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ kra n temsal fell-as. Cfiɣ-d deg useggas n 1985, lliɣ akka d aqcic, d ameẓyan, qqareɣ. Oui, akka, ad nuɣal ɣur-s, imi yal tikkelt ttruḥunt akkagi, asiwel i Warciṭ ar tmurt. Ad nuɣal, ad s-d-nsel i Mass Buɛziz, u ad nuɣal ɣur-s srid ar tmurt n Leqbayel. Nekk d Buɛziz Ayt Cebbib, d amaray aɣelnaw ɣer tuddsa, secrétaire national à l'organique, deg umussu n timanit i tmurt n Yiqbayliyen. Donc, secrétaire national à l'organique au niveau du MAK. Amussu n timanit i tmurt n Yiqbayliyen ilul-d di tefsut taberkant. Asmi ɣellin yilmeẓyen di tmurt n Leqbayel, ddaw rrṣaṣ n ijadarmiyen. Ayen i d aɣ-yesnedfen aṭas, d akken ilmeẓyen-agi ɣellin dagi, anda nniḍen susmen, ulac wi d-ineṭqen. Ayagi yezzakan-d d akken ulac aɣlan azzayri, la nation algérienne, tikerkas. Ɛla xaṭer aɣlan, une nation, tebna ɣef tegmat. Ilaq ad tili am yiwet n tfekka. Ma yella yella kra uferdis, un élément daxel n tfekka-nni. Ad nuɣal arma d Mass Bouaziz, innocent censuré, a Bouaziz. D ayagi ssnen ad t-xedmen. Alors, kemmel awal-ik. Nniɣ-d, bɣiɣ ad d-smektiɣ kra n temsal akka Ferḥat Mhenni, i wakken imdanen ad ẓren d acu yedder. Nniɣ-d cfiɣ-d akka deg useggas 1985, mi akken i t-wwin ɣer lḥebs. Imi lliɣ qqareɣ deg uɣerbaz amenzu, di primaire, ilḥeq-d akken yiwen n lkaɣeḍ ɣer taddart-nneɣ, yelḥeq akk ar tudrin, anda i d ak-d-nnan, atan Ferḥat Mhenni, neɣ Ferḥat Imaziɣen Imula, rran-t ɣer wigad ara nɣen, ɣer les condamnés à mort. Ilaq Iqbayliyen d Teqbayliyin ad kkren. Alammi d-kkren Yeqbayliyen d Teqbayliyin, i t-id-kksen syin-a. Syin d afella, mi d-yewweḍ le boycott scolaire, ulac tin ur d-snulfan ara fell-as. Le boycott scolaire, lliɣ d imḍebber di l'UMCB. Ddreɣ-t. Nnan-d belli atan yewwi arraw-is ad ɣren di Fransa. I wakken ad t-ssimsen. Alammer d tidet, yili d adabu azzayri ad d-yezwir ad d-yini awal yecban wagi fell-as. Ass-agi, ad d-fkeɣ tagwa, un témoignage, ur yewwi ara arraw-is ɣer Fransa. Ad d-cehdeɣ, c'est un ami, je le connais depuis longtemps, ur d-yewwi ara arraw-is ɣer Fransa. Arraw-is yewwi-ten-id en même temps que lui-même. Voilà. Ida Ɛmir i d-yewwi arraw-is, zedɣen di Bobigny, dans une cité HLM, am imdanen akk nniḍen, d awezɣi, parce que je connais Ferḥat, ruḥeɣ s axxam-is, c'est un ami, donc ulac akk annect-agi, voilà. Ça, ulac akk le doute akk, voilà. Mačči d argaz yecban Ferḥat ara d-yessiwlen s anegzum n lakul, le boycott, ɣer taggara ad yesserwel arraw-is. Mačči d lḥaǧa i yezmer ad tt-yexdem. Mmi-s-agi kan, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ameẓyan, ass n 27 di Tubeṛ, 27 octobre n useggas 1994, akken i nella nekk yid-s, di tzeqqa n Ḥerca i d-nhegga yiwen unejmuɛ ameqqran. Nella akkenni, yerna imiren d ameẓyan, ad fell-as yeɛfu Rebbi, i yellan d aselway n wayen umi neqqar tanmiregt n usnawiyen iqbayliyen, imaziɣen. Président de la coordination des lycéens amaziɣ. Netta yewwi-d le bac aseggas-nni, d acu yeqqim akk les lycéens-nni bac akken ad ten-yemmobilizi. Ɣer taggara, deg useggas 2004 i t-nɣan. Ihi, agad i d-yeqqaren belli Ferḥat Mhenni yewwi arraw-is, ayagi d tikerkas, d asimes i bɣan ad t-ssimsen. Akka. Alors, Mass Bouaziz, ad d-nuɣal ar yiwet n temsalt, d asimes nniḍen, tagi wwḍen même ur yemma-s, ad tt-iḍker Rebbi s lxir. Nnan-d ayen ur iqebbel umdan, d akken tenna-t-id yemma-s srid ar tiliẓri n Lezzayer. Vous pouvez nous dire un peu plus sur cette histoire? I wagad ur neẓri ara, wagi d aɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt. Est-ce que c'est vrai, yemma-s n Ferḥat tenna-d annect-agi à la télévision? Non, ils ont orchestré tout ça. Et encore une fois, i wakken ad as-ssimsen. Asmi walan wigad-agi yellan di tqacuct n udabu d akken le MAK la iteddu ɣer zdat, walan 20 yebrir iɛeddan, nezzaken-d d akken le MAK yeǧhed, d akken Iqbayliyen ddan-d deg ubrid-is, acu ara xedmen nnahar, fiɛad ad d-hedren ɣef tikli-nneɣ azekka-nni, ass n 21 di yebrir, rran-d tawlaft neɣ la photo n yemma-s n Ferḥat, nnan-d d akken atan yemma-s n Ferḥat tberra-d i mmi-s. Elle a renié son fils. Ayagi di leɛmer d-yeḍri. Taneɣmast-agi, neɣ tagi musman taneɣmast, tagi musman la journaliste n Nnahar, tusa-d ɣer Ilula, tettnadi anwa ara d-yewten di Ferḥat. Anda truḥ ad tt-id-ẓẓɛen, ad tt-id-ḍeggren. Tuɣal truḥ s axxam n Nna Wiza, yemma-s n Ferḥat Mhenni. Nna Wiza, ilaq ad teẓrem belli ulac ass ara iɛeddin ur d-usin ara lɣaci ad tt-ẓren. Aṭas i d-yettasen ad tt-ẓren, ad s-inin aql-aɣ dagi ar ɣur-m, xaṭer Ferḥat ḥemmlen-t Yeqbayliyen, mačči am akken heddren kra, kra kerhen-t. Truḥ-d ar ɣur-s, telli-yas-d tawwurt s nniya. Ur as-temmeslay ara ɣef tsertit, ɣef lpulitik. Teɛreḍ-itt ad tsew lqahwa, ad tečč imekli. Tuɣal teffeɣ-d. Teffeɣ-d syenna, tura-d belli attan yemma-s n Ferḥat tberra di mmi-s. Ilaq ad teẓrem belli asmi d-yeffeɣ umagrad-agi, l'article-agi, azal n ssmana i teqqim Nna Wiza ur tečči ara n lqut. Alma ḥettment cwiṭ, qrib i temmut si laẓ. Teqqar-as, ur sɛiɣ i xedmeɣ, yerna wwiɣ-d lemḍerra i mmi. Ur sɛiɣ i xedmeɣ, teqqar kan ur sɛiɣ i xedmeɣ. Mbeɛd acu nexdem nekni? Nfilmi-tt-id tehder-d, ẓriɣ-tt nekk s timmad-iw, mmeslayeɣ yid-s, ḥuqqeɣ belli ur d-tenni ara lehdur-nni, teggul-iyi-d s uqerru n Ferḥat, teggul-d s idammen n wergaz-is yeɣlin ɣef tmurt-agi, belli ma tenna-d lehdur yecban widen. Wwiɣ-tt-id s ineɣmasen n Tizi Wezzu, les journalistes n Tizi Wezzu. Asmi tt-id-wwiɣ ad sen-d-hḍeṛ, nnan-iyi-d ma tewwiḍ yid-k une déclaration, yiwen n wulɣu. Nniɣ-as ur d awen-d-ttawiɣ ara ulɣu, attan ar ɣur-wen Nna Wiza, steqsit-tt akken i wen-yehwa. Ma yella twalam di lehdur-ines belli tenna-d ayen akka d-tenna tneɣmast-agi, la journaliste-agi, init-d belli tenna-t-id. Ma ur t-id-tenni ara, init-d belli ur d-tenni ara. Steqsan-tt akken bɣun, steqsan-tt, ufan belli yiwen wawal i tbedd, ur d-tenni ara lehdur-nni, yerna nniɣ-asent-id, lemzegga-s i tneɣmast-agi n Nahar, ad d-aseɣ dagi ad d-iniɣ amek i s-d-tenna s teqbaylit. Ẓriɣ belli tagi, la mère de Ferḥat a renié son fils, lukan s-tenna amek ad t-id-tiniḍ s teqbaylit, ilmeẓyen ahat ur ẓran ara amek ad t-id-tiniḍ s teqbaylit. Ala win meqqren cwiya di leɛmer. Akka. Nettat s timmad-is ur teẓri ara amek ad t-id-tiniḍ s teqbaylit. Donc, ur tefhim ara, ɣas ma tenna-t-id berraɣ si mmi, ur ẓriɣ d acu lmeɛna-ines. Donc, ayagi xedmen-t-id i wakken-nni ad ssimsen gma-tneɣ Ferḥat. Ssin d afella, Nna Wiza tessers yiwen ucekti, une plainte, mgal neɣ contre aǧernan-agi n Nahar, llan ibugaṭuten deffir-s, d tarbaɛt, mačči yiwen, c'est un collectif, tamsalt la tettkemmil. Alors, Mass Bouaziz, mazal-aɣ kra n tuttriwin, meɛna ad d-nuɣal arma d tizlit, wagi d Ɛli Ideflawen. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, ad ak-tt-in-hduɣ i kečč, tasekkurt, asirem, aɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt si tmurt n Leqbayel. Bla ma ttuɣ akk imeddukal, Kamal, Ḥamid, illan akk dagi di Lyon, di Paris, imeddukal-nneɣ i Kanada. Bla ma ttuɣ iẓerẓuren-agi llan akidi, Maǧid akked Ḥakim. U daɣen ilaq azekka ad d-yili yiwen ugraw zdat usutel neɣ le siège n lwilaya n Bgayet à partir de 11 heures. Ger tiɣri-inek i wigad i ɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt, ladɣa si Bgayet, neɣ un peu partout, ad d-ilin di ttiɛad azekka, ar usihar neɣ le rendez-vous. Amussu n le MAK la d-yessawal i teqbayliyin d yeqbayliyen i wakken ad d-asen s agraw neɣ s anejmuɛ neɣ d rassemblement ara d-yilin zdat uxxam n lwilaya n Bgayet, zdat le siège de la wilaya, ɣef 11, i wakken ad nefk tayet i watmaten-nneɣ imẓabiyen i yettwaḥeqren si tama n udabu amesbaṭli. Voilà. Tanemmirt-ik. Ihi, asihar, le rendez-vous azekka à partir de 11 heures di Bgayet, ilit di ttiɛad i wakken ad d-yili unejmuɛ-agi ar yidis n yimdukal ara d-iheggin agraw-agi. Ideflawen, ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ. Ǧǧet-aɣ abrid mi hda-ken Rebbi. Allez, c'est parti. Ad t-ǧǧen bessif tura. Ah, bessif. Neɣ mwac ad tt-nesṭerḍeq. Attan di lxaḍer-ik. Et voilà, voilà, notre ami Yalas, coucou, il nous écoute, il nous a promis de passer nous voir un jour. Nadia Sichon-Manœuvre, elle conseille à tout le monde cette chanson d'Ali Ideflawen, Ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi a ddin qessam. Eh oui. Akka a Bouaziz, ma mačči s uqeẓẓul ur nettɛeddi ara. Alors, Bouaziz, vous savez que tifranin n tselwit, ilaq ad d-nawi ciṭ n wawal fell-asent, qrib, aselway, meḥsub, mazal kan ur s-kkisen ara lexyuḍ-nni akken ad iqqar ubessuɛ-is, ad d-ikki di tefranin. Ay adra amussu-nwen, d acu yettwali di tefranin-agi? Ih neɣ xaṭi, neɣ amek? Amussu-nneɣ yeqqar-it-id d akken ur nesteɛṛef ara s udabu azzayri, ur nesteɛṛef ara s leḥkem n Lezzayer, s kra n lbuṭ ara d-iheggi udabu-agi, nekkni nɣunza-t, nɣunfa-t, nugi-t, ur aɣ-yerza ara, ur aɣ-yeɛni ara. Nenna-t-id si zik, mačči ɣef uɛebbuḍ n leḥḥu am izerman neɣ d akursi i d aɣ-yecqan. Yakk tifranin ur nettekka ara deg-sent. Tura ad d-nuɣal ar tefranin-agi n tselwit. Ula d nutenti ur d aɣ-rzant ara. D acu bɣiɣ ad d-jebdeɣ akka deg lwelha ɣef kra n temsal. Di tmura irebḥen, tifranin ttawint-d abeddel. Ma ad yil wigad yellan deg udabu ur ssawḍen ara ad frun tilufa n tmurt, ad ǧǧen amkan i wiyaḍ i sent-izemren. L'alternance au pouvoir. D akka ara yizmir weɣref, le peuple, ad iɛass wigad-agi iḥekmen. Ma yella wanda sxeṣren, yella wamek ara ten-yekkes, ad ten-yekkes s ubrid n tefranin. Nekkni nettwali d akken di tmurt-agi n Lezzayer, mi ara d-ilint tefranin, ttilint-d i wakken-nni ad yiɣzif leɛmer n udabu azzayri. Mačči i wakken ad d-yili kra n ubeddel. Ɣef wayagi i d-neqqar, d lbaṭel yellan ara ikemmlen, ulac acu ara ibeddlen. Tamsalt nniḍen ara d-nejbed lwelha, d akken di Lezzayer. Oui, Mass Bouaziz, ad la pub, gezmen-ak, censurer-k, ass-agi ɛussen-k-id ḥaca kečč. Ad d-tuɣaleḍ ciṭ ar deffir. Donc, oui, on parlait de ces élections, mer d lebɣi, tifranin ttawint-d abeddel, mer d lebɣi, tifranin d ayen ara yeddun d tumhaz. Ssiɣzifent di leɛmer n wigad iḥekmen. Voilà. Donc, elles sont organisées pour assurer la pérennité du régime en place. Tin ɣas, nekkni numen daɣ, lukan ad izdigent tefranin-agi. Ɣas ad izdigent, ur d-yettifrir ara deg-sent uqbayli, d awezɣi. Wagi, ad nuɣal am akken akken Mebruk Belḥusin i d as-yennan deg wawal-is, lukan di Nnbi Muḥemmed, yefka-t-id Ṛebbi d aqbayli, ad kkren waɛraben akken d cciṭan. Ay akken yebɣu yili uqbayli ur yezmir ara ad iɛeddi. Ɣef wayagi, ulac d acu yezmer ad t-id-awint tefranin n tselwit, les élections présidentielles, i tmurt n Leqbayel. Tamsalt tis tlata, ayen ara d-yawin ma d akci di tefranin-agi, neɣ l'enjeu principal de les élections-agi, mačči d anwa ara d-yalin. Win ara d-yalin, nitni ẓran-t. Am akken i s-yeqqar Ayt Mangellat, nejmaɛen kfan, tiqqar-aneɣ i tt-fran, nitni ẓran, nekkni ur neẓri. Win ara d-yalin, iban qbel ad d-ḍrunt tefranin. Meḥsub d ayen ǧerran-tt, xerḍen-tt, teɣleq. Teɣleq, kulci yefra. D acu ad yeqqimen d ugur i udabu-agi? D acḥal n wigad ara yettekkin, c'est le taux de participation. Donc, tamurt n Leqbayel, ma yella i yella tettekki, ad s-tefk leɛnaya i udabu-agi. Azekka ur tezmir ara ad as-tini adabu-agi iḥqer-aɣ, imi tvuṭa, tettekki di lvuṭ-ines. Tin ɣer-s, ass-agi, d Butklixa neɣ Butefliqa-agi, d Ben Flis neɣ d Ben Bitur neɣ d Ṭikkuk, d wid akk i d-yeffɣen seg udabu azzayri. Ma yella i yella aɣref aqbayli iruḥ ad ivuṭi, d acu ara yeḍrun? Ad yextir, ad yefren anwa aɛekkaz i s ara t-id-wten. Ma t-id-wten s Butefliqa, neɣ s Ben Flis, neɣ s wayeḍ. Ɣef wayagi, nekkni nessawal-d i uɣref aqbayli ad iɣunzu tifranin-agi, u ad sent-yezzi s uzagur. Nous appelons le peuple kabyle à rejeter ces élections. Mačči d le boycott. Il y a une différence entre le boycott et le rejet. C'est-à-dire le boycott, ce sont les conditions qui ne sont pas réunies pour avoir une élection crédible. Donc, je ne vais pas voter. Par contre, le rejet, je ne reconnais pas le résultat de ces élections. Même le résultat, je ne le reconnais pas. Xaṭer nekkni neqqar-it-id, Bouteflika mačči d aselway n uɣref aqbayli, Bouteflika n'est pas le président du peuple kabyle, u ma d netta ara d-yuɣalen neɣ d yiwen nniḍen ara d-yasen deg umkan-is, kif kif, tamurt n Leqbayel ur testeɛrif ara yes. Voilà, atan tenniḍ-d srid, mebɣir akukru, tanemmirt-ik. Mass Bouaziz, tagi d yiwet n terkunt neqqar-as 80 di tawla, imi ad nfak, neɣ kečč akken ḥader, meḥsub d inebgi-nneɣ, akken nruḥ kan s leɛqel. Alors, i wakken ad nfak, Ilaq ad iyi-tḥadreḍ, xaṭer aql-i sɛiɣ tawla. Ay, 80 d sufella, terwi. Voilà, d yiwet n terkunt nettheggi-tt-id akka mi ara nfak nnuba, neqqar-as 80 di tawla. Kra n tuttriwin kan, ini-d ih neɣ xaṭi. Yerbeḥ. Lḥusin neɣ Saɛid? Kif kif. L'autonomie neɣ le fédéralisme? L'autonomie. Lǧameɛ neɣ lbaɛ? Kif kif. Taɣamsa neɣ tasusmi? Kif kif, di tmurt-agi n Lezzayer. Ferḥat neɣ Lhadi? Ay, keččini, xaṭi, keččini, voilà. Tifranin neɣ ulac? Ulac. Le voile neɣ taksiwt? Ɛawed-as-d. Mass Bouaziz, ton meilleur souvenir? Smenyafeɣ ad d-iniɣ aktay, le souvenir ara yelhun d win ara d-iteddun. Ad yili d win n tlelli n uɣref aqbayli. Ton pire souvenir? Maca, teẓriḍ di ddunit-agi aṭas i iɛeddan ɣef umdan, ahat d asmi temmut weltma tameqqrant, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ton village préféré? At Waggur, taddart-iw. Ton repas préféré? Ifelfel aqerḥan. Le sport que tu pratiques? Zik, ddabex uḍar. Alors, je crois qu'on a tout dit, hein, le meilleur, le pire souvenir, ton village préféré, ton repas préféré, ton sport préféré. On a parlé de tout. Le politique, l'étudiant, le militant, l'autonomie, la langue, yewwi-d Rebbi ncerw-it-id akk, hein? Oui. Est-ce qu'on a, yella wacu nettu, tzemreḍ ad t-id-tiniḍ? Di tazwara, ass-agi ttwaṣuneɣ, je suis gâté. Si tama, nniɣ-d ayen yellan deg wul-iw, si tama nniḍen, terniḍ-iyi-d tuɣac i ḥemmleɣ. Voilà. Tagi d tamezwarut, ad iniɣ tanemmirt i wigad i d-yesteqsan, i wigad i yellan akka yid-neɣ. Tanemmirt i Radio Pluriel i ɣ-d-ifkan tagnit akken ad d-nini d acu nettwali, ad nefk tamuɣli-nneɣ di tegnit anda yettwagzem-aɣ wawal. Tenniḍ-iyi-d aktay, le souvenir, mmektaɣ-d akka yiwet n tedyant i d-yezzakanen belli adabu azzayri d win yebnan ɣef miḥyaf, ɣef le racisme, ladɣa deg Iqbayliyen. Cfiɣ-d deg useggas n 1995, akken i yella unegzum lakul boycott scolaire, nexdem yiwet n tikli yettwagedlen, une marche interdite. Ṭṭfen-aɣ, ibulisen i d aɣ-yeṭṭfen, ad twalim le racisme, c'est-à-dire c'est le racisme des institutions algériennes. D miḥyaf yellan di tsudduyin tizzayriyin. D acu d aɣ-d-qqaren? Qqaren-aɣ-d, ya lyahud, ya lkuffar, ruḥu leblad ntaɛkum taklu zzitun. Ad twalim adabu-agi ur yezmir ara ad yili kra n lxir deg-s ɣer Yeqbayliyen. Ɣef wayagi, mi nella ara ɣer yiman-nneɣ, ad aɣ-yessenger. Ma d wigi d-yeqqaren ruḥu taklu zzitun, waqila akken i s-yeqqar Sliman Ɛazem, Axir ad ṭṭseɣ abelluḍ, qebleɣ tikli deg waluḍ, wala ad iliɣ d aberrani. Wala ad iliɣ d aberrani deg wakal i yi-d-fruri. Ur ken-yettɣiḍ ara lḥal, ula Ṭaher Ǧaɛut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, qui a traduit les travaux de Tahar Outar, asmi yella di tudert-is, ixdem-as tisuqilin si taɛrabt ar trumit, u ixdem-as un travail phénoménal, u yerna à la fin, il a même pas respecté la mémoire de ce grand monsieur, il l'a traité de Ḥizb Fransa. Et voilà. Donc, Dda Lmulud, il a été par Kamel Bey, ma tecfiḍ, inféodé, traître à la France, meḥsub, mačči kan ḥaca kunwi, bdan-tt-id si tazwara armi d tura, kra n wanda yella waggag umusnaw i sen-iffɣen afus, rran-t d Ḥizb Fransa. Voilà. Ça, ilaq ad t-id-nini quand même, wigad i ɣ-d-ittakken tameẓẓuɣt. Dda Lmulud, il a été traité de telle sorte, Tahar Ǧaɛut, voilà. Kateb Yasin, Imam Lɣazali, yenna-yas leḥram ad yenṭel deg wakal n Lezzayer, deg wakal n Lislam. Akka. Voilà, en tous les cas, mačči d yiwet. En tous les cas, Mass Bouaziz, nekkni dagi ɣur-neɣ, yal tikkelt mi ara tebɣuḍ ad d-tsuɣeḍ, neɣ ad d-tiniḍ ayen i k-yellan di ddehn-ik, ulac aɣbel. Nekkni ur nettraǧu ara une leçon de Paul Pierre Jacques, neɣ wihin, neɣ tihin, neɣ d-ini ur d-qqaret ara. Nous, on les emmerde. On dit ce qu'on pense. Voilà. Tanemmirt tameqqrant a Muḥend, tanemmirt i Radio Pluriel, tanemmirt i wigad yakk tid i d-yeslan. Akken qqaren, timilit deg unnar, i wakken imeṭṭi n lqerḥ ad yuɣal d imeṭṭi n lferḥ. Alors, Ḥamid Afṭuc, inek tanemmirt i Mass Cebib, il te remercie beaucoup. Tasekkurt n Ǧerǧer, tenna-k Bouaziz d argaz n wuzzal, sin isaragen i yexdem ass-a u yerna yehlek. Atan imken tasekkurt-agi d tameɣnast, ha? Tameɣnast, ssneɣ-tt, tameɣnast. Tamedyazt u tameɣnast. D tamedyazt, d tameɣnast, imken d tameṭṭut n wuzzal. D ayen ibanen. Nettsellim fell-as. Asirem, nettsellim aṭas fell-as yal ass, agad mazal ur ṭṭisen ara, les insomniaques, ad sen-iniɣ tanemmirt. Bla ma ttuɣ akk agad ilan ar tfella. Tanemmirt a Mass Bouaziz, ruḥ yeslam Rebbi. Tanemmirt, nǧawen talwit, afud igerrzen. Ar timlilit. Ar timlilit. Voilà, donc c'était Mass Bouaziz, newwi-d awal ɣef tlelli, newwi-d awal, meḥsub ncerw-itent-id yakk. Et on va écouter Malika Domran, L'oreiller, tasumta. Hakim, alors, un petit mot.